Joshua. Chapter 1. Verse 1. Now after the death of Moses the servant of the Lord it came to pass, that the Lord spake unto Joshua the son of Nun, Moses' minister, saying. Capítulo 1. Y aconteció después de la muerte de Moisés siervo de Jehová, que Jehová habló con acento agudo Josué hijo de Nun, ministro de Moisés, diciendo. Moses my servant is dead, now therefore arise, go over this Jordan, thou, and all this people, unto the land which I do give to them, even to the children of Israel. Mi siervo Moisés es muerto, levántate pues ahora, y pasa este Jordán, tú y todo este pueblo, con acento agudo la tierra que yo les doy con acento agudo los hijos de Israel. Every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said unto Moses. Yo os he entregado, como lo había dicho con acento agudo Moisés, todo lugar que pisare la planta de vuestro pie. From the wilderness and this Lebanon even you unto the great river, the river Euphrates, all the land of the Hittites, and unto the great sea toward the going down of the sun, shall be your coast. Desde el desierto y este Líbano hasta el gran río Eufrates, toda la tierra de los Eteos hasta la gran mar del poniente del sol, será vuestro término. There shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life, as I was with Moses, so I will be with thee, I will not fail thee, nor forsake thee. Nadie te podrá hacer frente en todos los días de tu vida, como yo fui con Moisés, seré contigo, no te dejaré, ni te desampararé. Be strong and of a good courage, for unto this people shalt thou divide for an inheritance the land, which I swear unto their fathers to give them. Esfuérzate y sé valiente, porque tú repartirás con acento agudo este pueblo por heredad la tierra, de la cual juré con acento agudo sus padres que la daría con acento agudo ellos. Only be thou strong and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law, which Moses my servant commanded thee, turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whithersoever thou goest. Solamente te esfuerces, y seas muy valiente, para cuidar de hacer conforme con acento agudo toda la ley que mi siervo Moisés te mandó, no te apartes de ella ni con acento agudo diestra ni con acento agudo siniestra, para que seas prosperado en todas las cosas que emprendieres. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein, for then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. El libro de aquesta ley nunca se apartará de tu boca, antes de día y de noche meditarás en él, para que guardes y hagas conforme con acento agudo todo lo que en él está escrito, porque entonces harás prosperar tu camino, y todo te saldrá bien. Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage, be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente, no temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios será contigo en donde quiera que fueres. Then Joshua commanded the officers of the people, saying. Y Josué mandó con acento agudo a los oficiales del pueblo, diciendo. Pass through the host, and command the people, saying, Prepare you victuals, for within 3 days ye shall pass over this Jordan, to go in to possess the land, which the Lord your God giveth you to possess it. Pasad por medio del campo, y mandad al pueblo, diciendo, Preveníos de comida, porque dentro de 3 días pasaréis el Jordán, para que entréis con acento agudo poseer la tierra que Jehová vuestro Dios os da para que la poseáis. And to the Reubenites, and to the Gadites, and to half the tribe of Manasseh, spake Joshua, saying,
También habló Josué a con acento agudo los rubenitas y gaditas, y a con acento agudo la media tribu de Manasés, diciendo: Remember the word which Moses the servant of the Lord commanded you, saying, The Lord your God hath given you rest, and hath given you this land. Acordaos de la palabra que Moisés, siervo de Jehová, os mandó diciendo: Jehová vuestro Dios os ha dado reposo, y os ha dado esta tierra. Your wives, your little ones, and your cattle, shall remain in the land which Moses gave you on this side Jordan, but ye shall pass before your brethren armed, all the mighty men of valor, and help them. Vuestras mujeres y vuestros niños y vuestras bestias, quedarán en la tierra que Moisés os ha dado de esta parte del Jordán, mas vosotros, todos los valientes y fuertes, pasaréis armados delante de vuestros hermanos, y les ayudaréis. Until the Lord have given your brethren rest, as he hath given you, and they also have possessed the land which the Lord your God giveth them, then ye shall return unto the land of your possession, and enjoy it, which Moses the Lord's servant gave you on this side Jordan toward the sunrising. Hasta tanto que Jehová haya dado reposo a con acento agudo vuestros hermanos como a con acento agudo vosotros, y que ellos también posean la tierra que Jehová vuestro Dios les da, y después volveréis vosotros a con acento agudo a la tierra de vuestra herencia, la cual Moisés siervo de Jehová os ha dado, de esta parte del Jordán hacia donde nace el sol, y la poseeréis. And they answered Joshua, saying, All that thou commandest us we will do, and whithersoever thou sendest us, we will go. Entonces respondieron a con acento agudo Josué, diciendo: Nosotros haremos todas las cosas que nos has mandado, y con acento agudo iremos a donde quiera que nos mandares. According as we hearkened unto Moses in all things, so will we hearken unto thee, only the Lord thy God be with thee, as he was with Moses. De la manera que obedecimos a con acento agudo Moisés en todas las cosas, así te obedeceremos a con acento agudo ti, solamente Jehová tu Dios sea contigo, como fue con Moisés. Whosoever he be that doth rebel against thy commandment, and will not hearken unto thy words in all that thou commandest him, he shall be put to death, only be strong and of a good courage. Cualquiera que fuere rebelde a con acento agudo tu mandamiento, y no obedeciere a con acento agudo tus palabras en todas las cosas que le mandares, que muera, solamente que te esfuerces, y seas valiente. Chapter 2. Verse 1. And Joshua the son of Nun sent out of Shittim 2 men to spy secretly, saying, Go view the land, even Jericho. And they went, and came into an harlot's house, named Rahab, and lodged there. Capítulo 2. Y Josué, hijo de Nun, envió desde Sittim 2 espías secretamente, diciéndoles: Andad, reconoced la tierra, y a con acento agudo Jericó. Los cuales fueron, y entráronse en casa de una mujer ramera que se llamaba Rahab, y posaron allí. And it was told the king of Jericho, saying, Behold, there came men in hither tonight of the children of Israel to search out the country. Y fue dado aviso al rey de Jericó, diciendo: He aquí que hombres de los hijos de Israel han venido aquí esta noche a con acento agudo espiar la tierra. And the king of Jericho sent unto Rahab, saying, Bring forth the men that are come to thee, which are entered into thine house, for they be come to search out all the country. Entonces el rey de Jericó envió a con acento agudo decir a con acento agudo Rahab: Saca fuera los hombres que han venido a con acento agudo ti, y han entrado en tu casa, porque han venido a con acento agudo espiar toda la tierra. And the woman took the 2 men, and hid them, and said thus, There came men unto me, but I wist not whence they were.
Mas la mujer había tomado los dos hombres, y los había escondido, y dijo, verdad que hombres vinieron a con acento agudo mí, mas no supe de dónde eran. And it came to pass about the time of shutting of the gate, when it was dark, that the men went out, whither the men went I wot not, pursue after them quickly, for ye shall overtake them. Y al cerrarse la puerta, siendo ya oscuro, esos hombres se salieron, y no sea con acento agudo dónde se han ido. Seguidlos apriesa, que los alcanzaréis. But she had brought them up to the roof of the house, and hid them with the stalks of flax, which she had laid in order upon the roof. Mas ella los había hecho subir al terrado, y habíalos escondido entre tascos de lino que en aquel terrado tenía puestos. And the men pursued after them the way to Jordan unto the fords, and as soon as they which pursued after them were gone out, they shut the gate. Y los hombres fueron tras ellos por el camino del Jordán, hasta los vados, y la puerta fue cerrada después que salieron los que tras ellos iban. And before they were laid down, she came up unto them upon the roof. Mas antes que ellos durmiesen, ella subió a con acento agudo ellos al terrado, y díjoles, And she said unto the men, I know that the Lord hath given you the land, and that your terror is fallen upon us, and that all the inhabitants of the land faint because of you. Sé que Jehová os ha dado esta tierra, porque el temor de vosotros ha caído sobre nosotros, y todos los moradores del país están desmayados por causa de vosotros. For we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you, when ye came out of Egypt, and what ye did unto the two kings of the Amorites, that were on the other side Jordan, Sihon and Og, whom ye utterly destroyed. Porque hemos oído que Jehová hizo secar las aguas del mar Bermejo delante de vosotros, cuando salisteis de Egipto, y lo que habéis hecho a con acento agudo los dos reyes de los amorreos que estaban de la parte allá del Jordán, a con acento agudo Sehón y a con acento agudo Og, a con acento agudo a los cuales habéis destruido. And as soon as we had heard these things, our hearts did melt, neither did there remain any more courage in any man, because of you, for the Lord your God, He is God in heaven above, and in earth beneath. Oyendo esto, ha desmayado nuestro corazón, ni ha quedado más espíritu en alguno por causa de vosotros, porque Jehová vuestro Dios es Dios arriba en los cielos y abajo en la tierra. Now therefore, I pray you, swear unto me by the Lord, since I have showed you kindness, that ye will also show kindness unto my father's house, and give me a true token. Ruegoos pues ahora, me juréis por Jehová, que como he hecho misericordia con vosotros, así la haréis vosotros con la casa de mi padre, de lo cual me daréis una señal cierta. And that ye will save alive my father, and my mother, and my brethren, and my sisters, and all that they have, and deliver our lives from death. Y que salvaréis la vida a con acento agudo mi padre y a con acento agudo mi madre, y a con acento agudo mis hermanos y hermanas, y a con acento agudo todo lo que es suyo, y que libraréis nuestras vidas de la muerte. And the men answered her, Our life for yours, if ye utter not this our business. And it shall be, when the Lord hath given us the land, that we will deal kindly and truly with thee. Y ellos le respondieron, Nuestra alma por vosotros hasta la muerte, si no denunciareis este nuestro negocio, y cuando Jehová nos hubiere dado la tierra, nosotros haremos contigo misericordia y verdad. Then she let them down by a cord through the window, for her house was upon the town wall, and she dwelt upon the wall. Entonces ella los hizo descender con una cuerda por la ventana, porque su casa estaba a con acento agudo la pared del muro, y ella vivía en el muro. And she said unto them, Get you to the mountain, lest the pursuers meet you, and hide yourselves there 3 days,
until the pursuers be returned, and afterward may ye go your way. Y díjoles, marchaos al monte, porque los que fueron tras vosotros no os encuentren, y estad escondidos allí 3 días, hasta que los que os siguen hayan vuelto, y después os iréis vuestro camino. And the men said unto her, We will be blameless of this thine oath which thou hast made us swear. Y ellos le dijeron, nosotros seremos desobligados de este juramento con que nos has conjurado. Behold, when we come into the land, thou shalt bind this line of scarlet thread in the window which thou didst let us down by, and thou shalt bring thy father, and thy mother, and thy brethren, and all thy father's household, home unto thee. He aquí, cuando nosotros entraremos en la tierra, tú atarás este cordón de grana con acento agudo a la ventana por la cual nos descolgaste, y tú juntarás en tu casa tu padre y tu madre, tus hermanos y toda la familia de tu padre. And it shall be, that whosoever shall go out of the doors of thy house into the street, his blood shall be upon his head, and we will be guiltless, and whosoever shall be with thee in the house, his blood shall be on our head, if any hand be upon him. Cualquiera que saliere fuera de las puertas de tu casa, su sangre será sobre su cabeza, y nosotros sin culpa. Mas cualquiera que se estuviere en casa contigo, su sangre será sobre nuestra cabeza, si mano le tocare. And if thou utter this our business, then we will be quit of thine oath which thou hast made us to swear. Y si tú denunciares este nuestro negocio, nosotros seremos desobligados de este tu juramento con que nos has juramentado. And she said, According unto your words, so be it. And she sent them away, and they departed, and she bound the scarlet line in the window. Y ella respondió, sea así como habéis dicho. Luego los despidió, y se fueron, y ella ató el cordón de grana con acento agudo a la ventana. And they went, and came unto the mountain, and abode there 3 days, until the pursuers were returned, and the pursuers sought them throughout all the way, but found them not. Y caminando ellos, llegaron al monte, y estuvieron allí 3 días, hasta que los seguían se hubiesen vuelto, y los que los siguieron, buscaron por todo el camino, mas no los hallaron. So the 2 men returned, and descended from the mountain, and passed over, and came to Joshua the son of Nun, and told him all things that befell them. Y tornándose los 2 varones, descendieron del monte, y pasaron, y vinieron a con acento agudo Josué hijo de Nun, y contáronle todas las cosas que les habían acontecido. And they said unto Joshua, Truly the Lord hath delivered into our hands all the land, for even all the inhabitants of the country do faint because of us. Y dijeron a con acento agudo Josué, Jehová ha entregado toda la tierra en nuestras manos, y también todos los moradores del país están desmayados delante de nosotros. Chapter 3. Verse 1. And Joshua rose early in the morning, and they removed from Shittim, and came to Jordan, he and all the children of Israel, and lodged there before they passed over. Capítulo 3. Y levantóse Josué de mañana, y partieron de Sittim, y vinieron hasta el Jordán, él y todos los hijos de Israel, y reposaron allí antes que pasasen. And it came to pass after 3 days, that the officers went through the host. Y pasados 3 días, los oficiales atravesaron por medio del campo. And they commanded the people, saying, When ye see the ark of the covenant of the Lord your God, and the priests the Levites bearing it, then ye shall remove from your place, and go after it. Y mandaron al pueblo, diciendo, Cuando viereis el arca del pacto de Jehová vuestro Dios, y los sacerdotes y levitas que la llevan, vosotros partiréis de vuestro lugar, y marcharéis en pos de ella. Yet there shall be a space between you and it, about 2,000 cubits by measure, come not near unto it,
that ye may know the way by which ye must go, for ye have not passed this way heretofore. Empero entre vosotros y ella haya distancia como de la medida de 2000 codos, y no os acercaréis a con acento agudo ella, a con acento agudo fin de que sepáis el camino por donde habéis de ir, por cuanto vosotros no habéis pasado antes de ahora por este camino. And Joshua said unto the people, Sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Y Josué dijo al pueblo, santificaos, porque Jehová hará mañana entre vosotros maravillas. And Joshua spake unto the priests, saying, Take up the ark of the covenant, and pass over before the people. And they took up the ark of the covenant, and went before the people. Y habló Josué a con acento agudo los sacerdotes, diciendo, Tomad el arca del pacto, y pasad delante del pueblo. Y ellos tomaron el arca del pacto, y fueron delante del pueblo. And the Lord said unto Joshua, This day will I begin to magnify thee in the sight of all Israel, that they may know that, as I was with Moses, so I will be with thee. Entonces Jehová dijo a con acento agudo Josué, desde aqueste día comenzaré a con acento agudo a hacerte grande delante de los ojos de todo Israel, para que entiendan que como fui con Moisés, así seré contigo. And thou shalt command the priests that bear the ark of the covenant, saying, When ye are come to the brink of the water of Jordan, ye shall stand still in Jordan. Tú, pues, mandarás a con acento agudo los sacerdotes que llevan el arca del pacto, diciendo, Cuando hubiereis entrado hasta el borde del agua del Jordán, pararéis en el Jordán. And Joshua said unto the children of Israel, Come hither, and hear the words of the Lord your God. Y Josué dijo a con acento agudo a los hijos de Israel, Llegaos acá, y escuchad las palabras de Jehová vuestro Dios. And Joshua said, Hereby ye shall know that the living God is among you, and that he will without fail drive out from before you the Canaanites, and the Hittites, and the Hivites, and the Perizzites, and the Girgashites, and the Amorites, and the Jebusites. Y añadió Josué, En esto conoceréis que el Dios viviente está en medio de vosotros, y que él echará de delante de vosotros al cananeo, y al eteo, y al hebeo, y al fereceo, y al gergeseo, y al amorreo, y al jebuseo. Behold, the ark of the covenant of the Lord of all the earth passeth over before you into Jordan. He aquí, el arca del pacto del señoreador de toda la tierra pasa el Jordán delante de vosotros. Now therefore take you 12 men out of the tribes of Israel, out of every tribe a man. Tomad, pues, ahora 12 hombres de las tribus de Israel, de cada tribu uno. And it shall come to pass, as soon as the soles of the feet of the priests that bear the ark of the Lord of all the earth, shall rest in the waters of Jordan, that the waters of Jordan shall be cut off from the waters that come down from above, and they shall stand upon an heap. Y cuando las plantas de los pies de los sacerdotes que llevan el arca de Jehová señoreador de toda la tierra, fueren asentadas sobre las aguas del Jordán, las aguas del Jordán se partirán, porque las aguas que vienen de arriba se detendrán en un montón. And it came to pass, when the people removed from their tents, to pass over Jordan, and the priests bearing the ark of the covenant before the people. Y aconteció, que partiendo el pueblo de sus tiendas para pasar el Jordán, y los sacerdotes delante del pueblo llevando el arca del pacto. And as they that bear the ark were come unto Jordan, and the feet of the priests that bear the ark were dipped in the brim of the water, for Jordan overfloweth all his banks all the time of harvest. Cuando los que llevaban el arca entraron en el Jordán, así como los pies de los sacerdotes que llevaban el arca fueron mojados a con acento agudo la orilla del agua, porque el Jordán suele reverter sobre todos sus bordes todo el tiempo de la siega.
that the waters which came down from above stood and rose up upon an heap very far from the city Adam, that is beside Saron, and those that came down toward the sea of the plain, even the salt sea, failed, and were cut off, and the people passed over right against Jericho. Las aguas que venían de arriba, se pararon como en un montón bien lejos de la ciudad de Adam, que está al lado de Saretán, y las que descendían con acento agudo a la mar de los llanos, al mar salado, se acabaron y fueron partidas, y el pueblo pasó en derecho de Jericó. And the priests that bear the ark of the covenant of the Lord stood firm on dry ground in the midst of Jordan, and all the Israelites passed over on dry ground, until all the people were passed clean over Jordan. Mas los sacerdotes que llevaban el arca del pacto de Jehová, estuvieron en seco, firmes en medio del Jordán, hasta que todo el pueblo hubo acabado de pasar el Jordán, y todo Israel pasó en seco. Chapter 4. Verse 1. And it came to pass, when all the people were clean passed over Jordan, that the Lord spake unto Joshua, saying. Capítulo 4. Y cuando toda la gente hubo acabado de pasar el Jordán, Jehová habló con acento agudo Josué, diciendo. Take you 12 men out of the people, out of every tribe a man. Tomad del pueblo 12 hombres, de cada tribu uno. And command ye them, saying, Take you hence out of the midst of Jordan, out of the place where the priests' feet stood firm, 12 stones, and ye shall carry them over with you, and leave them in the lodging place, where ye shall lodge this night. Y mandadles, diciendo, Tomaos de aquí del medio del Jordán, del lugar donde están firmes los pies de los sacerdotes, 12 piedras, las cuales pasaréis con vosotros, y las asentaréis en el alojamiento donde habéis de tener la noche. Then Joshua called the 12 men, whom he had prepared of the children of Israel, out of every tribe a man. Entonces Josué llamó con acento agudo los 12 hombres, los cuales había él ordenado de entre los hijos de Israel, de cada tribu uno. And Joshua said unto them, Pass over before the ark of the Lord your God into the midst of Jordan, and take ye up every man of you a stone upon his shoulder, according unto the number of the tribes of the children of Israel. Y díjoles Josué, Pasad delante del arca de Jehová vuestro Dios al medio del Jordán, y cada uno de vosotros tome una piedra sobre su hombro, conforme al número de las tribus de los hijos de Israel. That this may be a sign among you, that when your children ask their fathers in time to come, saying, What mean ye by these stones? Para que esto sea señal entre vosotros, y cuando vuestros hijos preguntaren con acento agudo sus padres mañana, diciendo, ¿qué os significan estas piedras? Then ye shall answer them, that the waters of Jordan were cut off before the ark of the covenant of the Lord, when it passed over Jordan, the waters of Jordan were cut off, and these stones shall be for a memorial unto the children of Israel forever. Les responderéis, que las aguas del Jordán fueron partidas delante del arca del pacto de Jehová, cuando ella pasó el Jordán, las aguas del Jordán se partieron, y estas piedras serán por memoria con acento agudo a los hijos de Israel para siempre. And the children of Israel did so as Joshua commanded, and took up 12 stones out of the midst of Jordan, as the Lord spake unto Joshua, according to the number of the tribes of the children of Israel, and carried them over with them unto the place where they lodged, and laid them down there. Y los hijos de Israel lo hicieron así como Josué les mandó, que levantaron 12 piedras del medio del Jordán, como Jehová lo había dicho con acento agudo Josué, conforme al número de las tribus de los hijos de Israel, y pasáronlas consigo al alojamiento, y las asentaron allí. And Joshua set up 12 stones in the midst of Jordan, in the place where the feet of the priests which bear the ark of the covenant stood, and they are there unto this day.
Josué también levantó 12 piedras en medio del Jordán, en el lugar donde estuvieron los pies de los sacerdotes que llevaban el arca del pacto, y han estado allí hasta hoy. For the priests which bear the ark stood in the midst of Jordan, until everything was finished that the Lord commanded Joshua to speak unto the people, according to all that Moses commanded Joshua, and the people hasted and passed over. Y los sacerdotes que llevaban el arca se pararon en medio del Jordán, hasta tanto que se acabó todo lo que Jehová había mandado con acento agudo Josué que hablase al pueblo, conforme con acento agudo todas las cosas que Moisés había con acento agudo Josué mandado, y el pueblo se dio priesa y pasó. And it came to pass, when all the people were clean passed over, that the ark of the Lord passed over, and the priests, in the presence of the people. Y cuando todo el pueblo acabó de pasar, pasó también el arca de Jehová, y los sacerdotes, en presencia del pueblo. And the children of Reuben, and the children of Gad, and half the tribe of Manasseh, passed over armed before the children of Israel, as Moses spake unto them. También los hijos de Rubén y los hijos de Gad, y la media tribu de Manasés, pasaron armados delante de los hijos de Israel, según Moisés les había dicho. About 40,000 prepared for war passed over before the Lord unto battle, to the plains of Jericho. Como 40.000 hombres armados con acento agudo. Pasaron hacia la campiña de Jericó delante de Jehová con acento agudo la guerra. On that day the Lord magnified Joshua in the sight of all Israel, and they feared him, as they feared Moses, all the days of his life. En aquel día Jehová engrandeció con acento agudo Josué en ojos de todo Israel, y temiéronle, como habían temido con acento agudo Moisés, todos los días de su vida. And the Lord spake unto Joshua, saying. Y Jehová habló con acento agudo Josué, diciendo. Command the priests that bear the ark of the testimony, that they come up out of Jordan. Manda con acento agudo los sacerdotes que llevan el arca del testimonio, que suban del Jordán. Joshua therefore commanded the priests, saying, Come ye up out of Jordan. Y Josué mandó con acento agudo los sacerdotes, diciendo, Subid del Jordán. And it came to pass, when the priests that bear the ark of the covenant of the Lord were come up out of the midst of Jordan, and the soles of the priests' feet were lifted up unto the dry land, that the waters of Jordan returned unto their place, and flowed over all his banks, as they did before. Y aconteció que como los sacerdotes que llevaban el arca del pacto de Jehová, subieron del medio del Jordán, y las plantas de los pies de los sacerdotes estuvieron en seco, las aguas del Jordán se volvieron con acento agudo su lugar, con acento agudo su lugar, corriendo como antes sobre todos sus bordes. And the people came up out of Jordan on the 10th day of the first month, and encamped in Gilgal, in the east border of Jericho. Y el pueblo subió del Jordán el 10 del mes primero, y asentaron el campo en Gilgal, al lado oriental de Jericó. And those 12 stones, which they took out of Jordan, did Joshua pitch in Gilgal. Y Josué erigió en Gilgal las 12 piedras que habían traído del Jordán. And he spake unto the children of Israel, saying, When your children shall ask their fathers in time to come, saying, What mean these stones? Y habló con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo, Cuando mañana preguntaren vuestros hijos con acento agudo sus padres, y dijeren, ¿qué os significan estas piedras? Then ye shall let your children know, saying, Israel came over this Jordan on dry land. Declararéis con acento agudo vuestros hijos, diciendo, Israel pasó en seco por este Jordán. For the Lord your God dried up the waters of Jordan from before you, until you were passed over, as the Lord your God did to the Red Sea, which he dried up from before us.
until we were gone over. Porque Jehová vuestro Dios secó las aguas del Jordán delante de vosotros, hasta que habíais pasado, con acento agudo a la manera que Jehová vuestro Dios lo había hecho en el mar Bermejo, al cual secó delante de nosotros hasta que pasamos. That all the people of the earth might know the hand of the Lord, that it is mighty, that ye might fear the Lord your God forever. Para que todos los pueblos de la tierra conozcan la mano de Jehová, que es fuerte, para que temáis con acento agudo Jehová vuestro Dios todos los días. Chapter 5. Verse 1. And it came to pass, when all the kings of the Amorites, which were on the side of Jordan westward, and all the kings of the Canaanites, which were by the sea, heard that the Lord had dried up the waters of Jordan from before the children of Israel, until we were passed over, that their heart melted, neither was their spirit in them any more, because of the children of Israel. Capítulo 5. Y cuando todos los reyes de los amorreos, que estaban de la otra parte del Jordán al occidente, y todos los reyes de los cananeos, que estaban cerca de la mar, oyeron cómo Jehová había secado las aguas del Jordán delante de los hijos de Israel hasta que hubieron pasado, desfalleció su corazón, y no hubo más espíritu en ellos delante de los hijos de Israel. At that time the Lord said unto Joshua, Make thee sharp knives, and circumcise again the children of Israel the second time. En aquel tiempo Jehová dijo con acento agudo Josué, hazte cuchillos afilados, y vuelve con acento agudo circuncidar la segunda vez con acento agudo a los hijos de Israel. And Joshua made him sharp knives, and circumcised the children of Israel at the hill of the foreskins. Y Josué se hizo cuchillos afilados, y circuncidó con acento agudo a los hijos de Israel en el monte de los prepucios. And this is the cause why Joshua did circumcise all the people that came out of Egypt, that were males, even all the men of war, died in the wilderness by the way, after they came out of Egypt. Esta es la causa por la cual Josué los circuncidó, todo el pueblo que había salido de Egipto, los varones, todos los hombres de guerra, habían muerto en el desierto por el camino, después que salieron de Egipto. Now all the people that came out were circumcised, but all the people that were born in the wilderness by the way as they came forth out of Egypt, them they had not circumcised. Porque todos los del pueblo que habían salido, estaban circuncidados, mas todo el pueblo que había nacido en el desierto por el camino, después que salieron de Egipto, no estaban circuncidados. For the children of Israel walked 40 years in the wilderness, till all the people that were men of war, which came out of Egypt, were consumed, because they obeyed not the voice of the Lord, unto whom the Lord sware that he would not show them the land, which the Lord sware unto their fathers that he would give us, a land that floweth with milk and honey. Porque los hijos de Israel anduvieron por el desierto 40 años, hasta que toda la gente de los hombres de guerra que habían salido de Egipto, fue consumida, por cuanto no obedecieron con acento agudo a la voz de Jehová, por lo cual Jehová les juró que no les dejaría ver la tierra, de la cual Jehová había jurado con acento agudo sus padres que nos la daría, tierra que fluye leche y miel. And their children, whom he raised up in their stead, them Joshua circumcised, for they were uncircumcised, because they had not circumcised them by the way. Y los hijos de ellos, que él había hecho suceder en su lugar, Josué los circuncidó, pues eran incircuncisos, porque no habían sido circuncidados por el camino. And it came to pass, when they had done circumcising all the people, that they abode in their places in the camp, till they were whole. Y cuando hubieron acabado de circuncidar toda la gente, quedáronse en el mismo lugar en el campo, hasta que sanaron. And the Lord said unto Joshua,
This day have I rolled away the reproach of Egypt from off you. Wherefore the name of the place is called Gilgal unto this day. Y Jehová dijo con acento agudo Josué, hoy he quitado de vosotros el oprobio de Egipto, por lo cual el nombre de aquel lugar fue llamado Gilgal, hasta hoy. And the children of Israel encamped in Gilgal, and kept the Passover on the 14th day of the month at even in the plains of Jericho. Y los hijos de Israel asentaron el campo en Gilgal, y celebraron la Pascua con acento agudo los 14 días del mes, por la tarde, en los llanos de Jericó. And they did eat of the old corn of the land on the morrow after the Passover, unleavened cakes, and parched corn in the selfsame day. Y al otro día de la Pascua comieron del fruto de la tierra los panes sin levadura, y en el mismo día espigas nuevas tostadas. And the manna ceased on the morrow after they had eaten of the old corn of the land, neither had the children of Israel manna any more, but they did eat of the fruit of the land of Canaan that year. Y el maná cesó el día siguiente, desde que comenzaron a con acento agudo comer del fruto de la tierra, y los hijos de Israel nunca más tuvieron maná, sino que comieron de los frutos de la tierra de Canaán aquel año. And it came to pass, when Joshua was by Jericho, that he lifted up his eyes and looked, and, behold, there stood a man over against him with his sword drawn in his hand, and Joshua went unto him, and said unto him, Art thou for us, or for our adversaries? Y estando Josué cerca de Jericó, alzó sus ojos, y vio un varón que estaba delante de él, el cual tenía una espada desnuda en su mano. Y Josué yéndose hacia él, le dijo, ¿Eres de los nuestros, o de nuestros enemigos? And he said, Nay, but as captain of the host of the Lord am I now come. And Joshua fell on his face to the earth, and did worship, and said unto him, What saith my Lord unto his servant? Y él respondió, No, mas príncipe del ejército de Jehová, ahora he venido. Entonces Josué postrándose sobre su rostro en tierra le adoró, y díjole, ¿Qué dice mi señora con acento agudo su siervo? And the captain of the Lord's host said unto Joshua, Loose thy shoe from off thy foot, for the place whereon thou standest is holy. And Joshua did so. Y el príncipe del ejército de Jehová respondió con acento agudo Josué, Quita tus zapatos de tus pies, porque el lugar donde estás es santo. Y Josué lo hizo así. Chapter 6. Verse 1. Now Jericho was straitly shut up because of the children of Israel, none went out, and none came in. Capítulo 6. Empero Jericó estaba cerrada, bien cerrada, con acento agudo causa de los hijos de Israel, nadie entraba, ni salía. And the Lord said unto Joshua, See, I have given into thine hand Jericho, and the king thereof, and the mighty men of valor. Mas Jehová dijo con acento agudo Josué, Mira, yo he entregado en tu mano con acento agudo Jericó y con acento agudo su rey, con sus varones de guerra. And ye shall compass the city, all ye men of war, and go round about the city once. Thus shalt thou do 6 days. Cercaréis pues la ciudad todos los hombres de guerra, yendo alrededor de la ciudad una vez, y esto haréis 6 días. And 7 priests shall bear before the ark 7 trumpets of ram's horns, and the 7th day ye shall compass the city 7 times, and the priests shall blow with the trumpets. Y 7 sacerdotes llevarán 7 bocinas de cuernos de carneros delante del arca, y al 7º día daréis 7 vueltas con acento agudo a la ciudad, y los sacerdotes tocarán las bocinas. And it shall come to pass, that when they make a long blast with the ram's horn, and when ye hear the sound of the trumpet, all the people shall shout with a great shout, and the wall of the city shall fall down flat, and the people shall ascend up every man straight before him. Y cuando tocaren prolongadamente el cuerno de carnero,
Así que oyereis el sonido de la bocina, todo el pueblo gritará con acento agudo gran voz, y el muro de la ciudad caerá debajo de sí, entonces el pueblo subirá cada uno en derecho de sí. And Joshua the son of Nun called the priests, and said unto them, Take up the ark of the covenant, and let 7 priests bear 7 trumpets of ram's horns before the ark of the Lord. Y llamando Josué hijo de Nuna con acento agudo los sacerdotes, les dijo, Llevad el arca del pacto, y 7 sacerdotes lleven bocinas de cuernos de carneros delante del arca de Jehová. And he said unto the people, Pass on, and compass the city, and let him that is armed pass on before the ark of the Lord. Y dijo al pueblo, Pasad, y rodead la ciudad, y los que están armados pasarán delante del arca de Jehová. And it came to pass, when Joshua had spoken unto the people, that the 7 priests bearing the 7 trumpets of ram's horns passed on before the Lord, and blew with the trumpets, and the ark of the covenant of the Lord followed them. Y así que Josué hubo hablado al pueblo, los 7 sacerdotes, llevando las 7 bocinas de cuernos de carneros, pasaron delante del arca de Jehová, y tocaron las bocinas, y el arca del pacto de Jehová los seguía. And the armed men went before the priests that blew with the trumpets, and the rearward came after the ark, the priests going on, and blowing with the trumpets. Y los armados iban delante de los sacerdotes que tocaban las bocinas, y la gente reunida iba detrás del arca, andando y tocando bocinas. And Joshua had commanded the people, saying, Ye shall not shout, nor make any noise with your voice, neither shall any word proceed out of your mouth, until the day I bid you shout, then shall ye shout. Y Josué mandó al pueblo, diciendo, Vosotros no daréis grita, ni se oirá vuestra voz, ni saldrá palabra de vuestra boca, hasta el día que yo os diga, gritad, entonces daréis grita. So the ark of the Lord compassed the city, going about it once, and they came into the camp, and lodged in the camp. El arca pues de Jehová dio una vuelta alrededor de la ciudad, y viniéronse al real, en el cual tuvieron la noche. And Joshua rose early in the morning, and the priests took up the ark of the Lord. Y Josué se levantó de mañana, y los sacerdotes tomaron el arca de Jehová. And 7 priests bearing 7 trumpets of ram's horns before the ark of the Lord went on continually, and blew with the trumpets, and the armed men went before them, but the rearward came after the ark of the Lord, the priests going on, and blowing with the trumpets. Y los 7 sacerdotes, llevando las 7 bocinas de cuernos de carneros, fueron delante del arca de Jehová, andando siempre y tocando las bocinas, y los armados iban delante de ellos, y la gente reunida iba detrás del arca de Jehová, andando y tocando las bocinas. And the second day they compassed the city once, and returned into the camp, so they did 6 days. Así dieron otra vuelta con acento agudo a la ciudad el segundo día, y volviéronse al real, de esta manera hicieron por 6 días. And it came to pass on the 7th day, that they rose early about the dawning of the day, and compassed the city after the same manner 7 times, only on that day they compassed the city 7 times. Y al séptimo día levantáronse cuando subía el alba, y dieron vuelta con acento agudo la ciudad de la misma manera 7 veces, solamente este día dieron vuelta alrededor de ella 7 veces. And it came to pass at the 7th time, when the priests blew with the trumpets, Joshua said unto the people, Shout, for the Lord hath given you the city. Y como los sacerdotes hubieron tocado las bocinas la 7ª vez, Josué dijo al pueblo, Dad grita, porque Jehová os ha entregado la ciudad. And the city shall be accursed, even it, and all that are therein, to the Lord, only Rahab the harlot shall live, she and all that are with her in the house, because she hid the messengers that we sent.
Mas la ciudad será anatema con acento agudo Jehová, ella con todas las cosas que están en ella, solamente Rahab la ramera vivirá, con todos los que estuvieren en casa con ella, por cuanto escondió los mensajeros que enviamos. And ye, in any wise keep yourselves from the accursed thing, lest ye make yourselves accursed, when ye take of the accursed thing, and make the camp of Israel a curse, and trouble it. Empero guardaos vosotros del anatema, que ni toquéis, ni toméis alguna cosa del anatema, porque no hagáis anatema el campo de Israel, y lo turbéis. But all the silver, and gold, and vessels of brass and iron, are consecrated unto the Lord, they shall come into the treasury of the Lord. Mas toda la plata, y el oro, y vasos de metal y de hierro, sea consagrado a con acento agudo Jehová, y venga al tesoro de Jehová. So the people shouted when the priests blew with the trumpets, and it came to pass, when the people heard the sound of the trumpet, and the people shouted with a great shout, that the wall fell down flat, so that the people went up into the city, every man straight before him, and they took the city. Entonces el pueblo dio grita, y los sacerdotes tocaron las bocinas, y aconteció que como el pueblo hubo oído el sonido de la bocina, dio el pueblo grita con gran vocerío, y el muro cayó a con acento agudo plomo. El pueblo subió luego a con acento agudo a la ciudad, cada uno en derecho de sí, y tomáronla. And they utterly destroyed all that was in the city, both man and woman, young and old, and ox, and sheep, and ass, with the edge of the sword. Y destruyeron todo lo que en la ciudad había, hombres y mujeres, mozos y viejos, hasta los bueyes, y ovejas, y asnos, a con acento agudo filo de espada. But Joshua had said unto the two men that had spied out the country, Go into the harlot's house, and bring out thence the woman, and all that she hath, as ye swear unto her. Mas Josué dijo a con acento agudo los dos hombres que habían reconocido la tierra, entrad en casa de la mujer ramera, y haced salir de allá a con acento agudo la mujer, y a con acento agudo todo lo que fuere suyo, como lo jurasteis. And the young men that were spies went in, and brought out Rahab, and her father, and her mother, and her brethren, and all that she had, and they brought out all her kindred, and left them without the camp of Israel. Y los mancebos espías entraron, y sacaron a con acento agudo Rahab, y a con acento agudo su padre, y a con acento agudo su madre, y a con acento agudo sus hermanos, y todo lo que era suyo, y también sacaron a con acento agudo toda su parentela, y pusiéronlos fuera del campo de Israel. And they burnt the city with fire, and all that was therein, only the silver, and the gold, and the vessels of brass and of iron, they put into the treasury of the house of the Lord. Y consumieron con fuego la ciudad, y todo lo que en ella había, solamente pusieron en el tesoro de la casa de Jehová la plata, y el oro, y los vasos de metal y de hierro. And Joshua saved Rahab the harlot alive, and her father's household, and all that she had, and she dwelleth in Israel even unto this day, because she hid the messengers, which Joshua sent to spy out Jericho. Mas Josué salvó la vida a con acento agudo Rahab la ramera, y a con acento agudo la casa de su padre, y a con acento agudo todo lo que ella tenía, y habitó ella entre los israelitas hasta hoy, por cuanto escondió los mensajeros que Josué envió a con acento agudo reconocer a con acento agudo Jericó. And Joshua adjured them at that time, saying, Cursed be the man before the Lord, that riseth up and buildeth this city Jericho, he shall lay the foundation thereof in his firstborn, and in his youngest son shall he set up the gates of it. Y en aquel tiempo Josué les juramentó diciendo, Maldito delante de Jehová el hombre que se levantare y reedificare esta ciudad de Jericó.
en su primogénito eche sus cimientos, y en su menor asiente sus puertas. So the Lord was with Joshua, and his fame was noised throughout all the country. Fue pues Jehová con Josué, y su nombre se divulgó por toda la tierra. Chapter 7. Verse 1. But the children of Israel committed a trespass in the accursed thing, for Achan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe of Judah, took of the accursed thing, and the anger of the Lord was kindled against the children of Israel. Capítulo 7. Empero los hijos de Israel cometieron prevaricación en el anatema, porque Acha con acento circunflejo N, hijo de Carmi, hijo de Zabdi, hijo de Zera, de la tribu de Judá, tomó del anatema, y la ira de Jehová se encendió contra los hijos de Israel. And Joshua sent men from Jericho to Ai, which is beside Bethaven, on the east side of Bethel, and spake unto them, saying, Go up and view the country. And the men went up and viewed Ai. Y Josué envió hombres desde Jericó a con acento agudo Ai, que estaba junto a con acento agudo Betaben hacia el oriente de Betel, y hablóles diciendo, Subid, y reconoced la tierra. Y ellos subieron, y reconocieron a con acento agudo Ai. And they returned to Joshua, and said unto him, Let not all the people go up, but let about 2,000 or 3,000 men go up and smite Ai, and make not all the people to labor thither, for they are but few. Y volviendo a con acento agudo Josué, dijéronle, No suba todo el pueblo, mas suban como 2,000 o como 3,000 hombre, y tomarán a con acento agudo Ai. No fatigues a con acento agudo todo el pueblo allí, porque son pocos. So there went up thither of the people about 3,000 men, and they fled before the men of Ai. Y subieron allá del pueblo como 3,000 hombres, los cuales huyeron delante de los de Ai. And the men of Ai smote of them about 36 men, for they chased them from before the gate even unto Shebarim, and smote them in the going down, wherefore the hearts of the people melted, and became as water. Y los de Ai hirieron de ellos como 36 hombre, y siguieronlos desde la puerta hasta Sebarim, y los rompieron en la bajada, por lo que se disolvió el corazón del pueblo, y vino a con acento agudo ser como agua. And Joshua rent his clothes, and fell to the earth upon his face before the ark of the Lord until the eventide, he and the elders of Israel, and put dust upon their heads. Entonces Josué rompió sus vestidos, y postróse en tierra sobre su rostro delante del arca de Jehová hasta la tarde, él y los ancianos de Israel, y echaron polvo sobre sus cabezas. And Joshua said, Alas, O Lord God, wherefore hast thou at all brought this people over Jordan, to deliver us into the hand of the Amorites, to destroy us? Would to God we had been content, and dwelt on the other side Jordan. Y Josué dijo, Señor Jehová, ¿por qué hiciste pasar a con acento agudo este pueblo el Jordán, para entregarnos en las manos de los amorreos, que nos destruyan? Ojalá nos hubiéramos quedado de la otra parte del Jordán. O Lord, what shall I say, when Israel turneth their backs before their enemies? Ay Señor, ¿qué diré, ya que Israel ha vuelto las espaldas delante de sus enemigos? For the Canaanites and all the inhabitants of the land shall hear of it, and shall environ us round, and cut off our name from the earth, and what wilt thou do unto thy great name? Porque los cananeos y todos los moradores de la tierra oirán, y nos cercarán, y raerán nuestro nombre de sobre la tierra. Entonces, ¿qué harás tú a con acento agudo tu grande nombre? And the Lord said unto Joshua, Get thee up, wherefore liest thou thus upon thy face? Y Jehová dijo a con acento agudo Josué, Levántate, ¿por qué te postras así sobre tu rostro? Israel hath sinned, and they have also transgressed my covenant which I commanded them, for they have even taken of the accursed thing,
and have also stolen, and dissembled also, and they have put it even among their own stuff. Israel ha pecado, y aún han quebrantado mi pacto que yo les había mandado, pues aún han tomado del anatema, y hasta han hurtado, y también han mentido, y aún lo han guardado entre sus enseres. Therefore the children of Israel could not stand before their enemies, but turned their backs before their enemies, because they were cursed. Neither will I be with you any more, except ye destroy the accursed from among you. Por esto los hijos de Israel no podrán estar delante de sus enemigos, sino que delante de sus enemigos volverán las espaldas, por cuanto han venido a con acento agudo ser anatema, ni seré más con vosotros, si no destruyereis el anatema de en medio de vosotros. Up, sanctify the people, and say, Sanctify yourselves against tomorrow, for thus saith the Lord God of Israel, There is an accursed thing in the midst of thee, O Israel, thou canst not stand before thine enemies, until ye take away the accursed thing from among you. Levántate, santifica al pueblo, y di, santificaos para mañana, porque Jehová el Dios de Israel dice así, anatema hay en medio de ti, Israel, no podrás estar delante de tus enemigos, hasta tanto que hayáis quitado el anatema de en medio de vosotros. In the morning therefore ye shall be brought according to your tribes, and it shall be, that the tribe which the Lord taketh shall come according to the families thereof, and the family which the Lord shall take shall come by households, and the household which the Lord shall take shall come man by man. Os allegaréis, pues, mañana por vuestras tribus, y la tribu que Jehová tomare, se allegará por sus familias, y la familia que Jehová tomare, se allegará por sus casas, y la casa que Jehová tomare, allegaráse por los varones. And it shall be, that he that is taken with the accursed thing shall be burnt with fire, he and all that he hath, because he hath transgressed the covenant of the Lord, and because he hath wrought folly in Israel. Y el que fuere cogido en el anatema, será quemado a con acento agudo fuego, él y todo lo que tiene, por cuanto ha quebrantado el pacto de Jehová, y ha cometido maldad en Israel. So Joshua rose up early in the morning, and brought Israel by their tribes, and the tribe of Judah was taken. Josué, pues, levantándose de mañana, hizo allegar a con acento agudo Israel por sus tribus, y fue tomada la tribu de Judá. And he brought the family of Judah, and he took the family of the Zarhites, and he brought the family of the Zarhites man by man, and Zabdi was taken. Y haciendo allegar la tribu de Judá, fue tomada la familia de los de Zera, haciendo luego allegar la familia de los de Zera por los varones, fue tomado Zabdi. And he brought his household man by man, and Achan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe of Judah, was taken. E hizo allegar su casa por los varones, y fue tomado Acha con acento circunflejo N, hijo de Carmi, hijo de Zabdi, hijo de Zera, de la tribu de Judá. And Joshua said unto Achan, My son, give, I pray thee, glory to the Lord God of Israel, and make confession unto him, and tell me now what thou hast done, hide it not from me. Entonces Josué dijo a con acento agudo Acha con acento circunflejo N, hijo mío, da gloria ahora a con acento agudo Jehová el Dios de Israel, y dale alabanza, y declárame ahora lo que has hecho, no me lo encubras. And Achan answered Joshua, and said, Indeed I have sinned against the Lord God of Israel, and thus have I done. Y Acha con acento circunflejo N respondió a con acento agudo Josué, diciendo, verdaderamente yo he pecado contra Jehová el Dios de Israel, y he hecho así y así. When I saw among the spoils a goodly Babylonish garment, and 200 shekels of silver, and a wedge of gold of 50 shekels weight,
Then I coveted them, and took them, and, behold, they are hid in the earth in the midst of my tent, and the silver under it. Que vi entre los despojos un manto babilónico muy bueno, y 200 siclos de plata, y un changote de oro de peso de 50 siclos, lo cual codicié, y tomé, y he aquí que está escondido debajo de tierra en el medio de mi tienda, y el dinero debajo de ello. So Joshua sent messengers, and they ran unto the tent, and, behold, it was hid in his tent, and the silver under it. Josué entonces envió mensajeros, los cuales fueron corriendo con acento agudo a la tienda, y he aquí estaba escondido en su tienda, y el dinero debajo de ello. And they took them out of the midst of the tent, and brought them unto Joshua, and unto all the children of Israel, and laid them out before the Lord. Y tomándolo de en medio de la tienda, trajéronlo con acento agudo Josué y con acento agudo todos los hijos de Israel, y pusiéronlo delante de Jehová. And Joshua, and all Israel with him, took Achan the son of Zerah, and the silver, and the garment, and the wedge of gold, and his sons, and his daughters, and his oxen, and his asses, and his sheep, and his tent, and all that he had, and they brought them unto the valley of Achor. Entonces Josué, y todo Israel con él, tomó con acento agudo hacha con acento circunflejo hijo de Zera, y el dinero, y el manto, y el changote de oro, y sus hijos, y sus hijas, y sus bueyes, y sus asnos, y sus ovejas, y su tienda, y todo cuanto tenía, y lleváronlo todo al valle de Hacho con acento circunflejo R. And Joshua said, Why hast thou troubled us? The Lord shall trouble thee this day. And all Israel stoned him with stones, and burned them with fire, after they had stoned them with stones. Y dijo Josué, ¿por qué nos has turbado? Túrbete Jehová en este día. Y todos los israelitas los apedrearon, y los quemaron con acento agudo fuego, después de apedrearlos con piedras. And they raised over him a great heap of stones unto this day. So the Lord turned from the fierceness of his anger. Wherefore the name of that place was called, the Valley of Achor, unto this day. Y levantaron sobre él un gran montón de piedras, hasta hoy. Y Jehová se tornó de la ira de su furor. Y por esto fue llamado aquel lugar el Valle de Hacho con acento circunflejo R, hasta hoy. Chapter 8. Verse 1. And the Lord said unto Joshua, Fear not, neither be thou dismayed, take all the people of war with thee, and arise, go up to Ai. See, I have given into thy hand the king of Ai, and his people, and his city, and his land. Capítulo 8. Y Jehová dijo con acento agudo Josué, no temas, ni desmayes, toma contigo toda la gente de guerra, y levántate y sube con acento agudo Ai. Mira, yo he entregado en tu mano al rey de Ai, y con acento agudo su pueblo, con acento agudo su ciudad, y con acento agudo su tierra. And thou shalt do to Ai and her king as thou didst unto Jericho and her king, only the spoil thereof, and the cattle thereof, shall ye take for a prey unto yourselves, lay thee in ambush for the city behind it. Y harás con acento agudo Ai y con acento agudo su rey como hiciste con acento agudo Jericó y con acento agudo su rey, solo que sus despojos y sus bestias tomaréis para vosotros. Pondrás, pues, emboscadas con acento agudo a la ciudad detrás de ella. So Joshua arose, and all the people of war, to go up against Ai, and Joshua chose out 30,000 mighty men of valor, and sent them away by night. Y levantóse Josué, y toda la gente de guerra, para subir contra Ai, y escogió Josué 30,000 hombres fuertes, los cuales envió de noche. And he commanded them, saying, Behold, ye shall lie in wait against the city, even behind the city,
Go not very far from the city, but be ye all ready. Y mandóles, diciendo, mirad, pondréis emboscada con acento agudo la ciudad detrás de ella, no os alejaréis mucho de la ciudad, y estaréis todos apercibidos. And I, and all the people that are with me, will approach unto the city, and it shall come to pass, when they come out against us, as at the first, that we will flee before them. Y yo, y todo el pueblo que está conmigo, nos acercaremos con acento agudo a la ciudad, y cuando saldrán ellos contra nosotros, como hicieron antes, huiremos delante de ellos. For they will come out after us, till we have drawn them from the city, for they will say, they flee before us, as at the first, therefore we will flee before them. Y ellos saldrán tras nosotros, hasta que los arranquemos de la ciudad, porque ellos dirán, huyen de nosotros como la primera vez. Huiremos, pues, delante de ellos. Then ye shall rise up from the ambush, and seize upon the city, for the Lord your God will deliver it into your hand. Entonces vosotros os levantaréis de la emboscada, y os echaréis sobre la ciudad, pues Jehová vuestro Dios la entregará en vuestras manos. And it shall be, when ye have taken the city, that ye shall set the city on fire, according to the commandment of the Lord shall ye do. See, I have commanded you. Y cuando la hubiereis tomado, le prenderéis fuego. Haréis conforme con acento agudo la palabra de Jehová. Mirad que os lo he mandado. Joshua therefore sent them forth, and they went to lie in ambush, and abode between Bethel and Ai, on the west side of Ai, but Joshua lodged that night among the people. Entonces Josué los envió, y ellos se fueron con acento agudo la emboscada, y pusiéronse entre Betel y Ai, al occidente de Ai, y Josué se quedó aquella noche en medio del pueblo. And Joshua rose up early in the morning, and numbered the people, and went up, he and the elders of Israel, before the people to Ai. Y levantándose Josué muy de mañana, revistó al pueblo, y subió él, con los ancianos de Israel, delante del pueblo contra Ai. And all the people, even the people of war that were with him, went up, and drew nigh, and came before the city, and pitched on the north side of Ai. Now there was a valley between them and Ai. Y toda la gente de guerra que con él estaba, subió, y acercóse, y llegaron delante de la ciudad, y asentaron el campo con acento agudo la parte del norte de Ai, y el valle estaba entre él y Ai. And he took about 5,000 men, and set them to lie in ambush between Bethel and Ai, on the west side of the city. Y tomó como 5,000 hombres, y púsolos en emboscada entre Betel y Ai, con acento agudo la parte occidental de la ciudad. And when they had set the people, even all the host that was on the north of the city, and their liers in wait on the west of the city, Joshua went that night into the midst of the valley. Y el pueblo, todo el campo que estaba con acento agudo la parte del norte de la ciudad, colocado ya cerca, y su emboscada al occidente de la ciudad, vínose Josué aquella noche al medio del valle. And it came to pass, when the king of Ai saw it, that they hasted and rose up early, and the men of the city went out against Israel to battle, he and all his people, at a time appointed, before the plain, but he wist not that there were liers in ambush against him behind the city. Lo cual como viese el rey de Ai, levantóse prestamente de mañana, y salió con la gente de la ciudad contra Israel, él y todo su pueblo, para combatir por el llano al tiempo señalado, no sabiendo que le estaba puesta emboscada con acento agudo a las espaldas de la ciudad. And Joshua and all Israel made as if they were beaten before them, and fled by the way of the wilderness. Entonces Josué y todo Israel, haciéndose vencidos, huyeron delante de ellos por el camino del desierto. And all the people that were in Ai were called together to pursue after them,
And they pursued after Joshua, and were drawn away from the city. Y todo el pueblo que estaba en Ai se juntó para seguirlos, y siguieron a con acento agudo Josué, siendo así arrancados de la ciudad. And there was not a man left in Ai or Bethel, that went not out after Israel, and they left the city open, and pursued after Israel. Y no quedó hombre en Ai y Betel, que no saliera tras de Israel, y por seguir a con acento agudo Israel dejaron la ciudad abierta. And the Lord said unto Joshua, Stretch out the spear that is in thy hand toward Ai, for I will give it into thine hand. And Joshua stretched out the spear that he had in his hand toward the city. Entonces Jehová dijo a con acento agudo Josué, levanta la lanza que tienes en tu mano hacia Ai, porque yo la entregaré en tu mano. Y Josué levantó hacia la ciudad la lanza que en su mano tenía. And the ambush arose quickly out of their place, and they ran as soon as he had stretched out his hand, and they entered into the city, and took it, and hasted and set the city on fire. Y levantándose prestamente de su lugar los que estaban en la emboscada, corrieron luego que él alzó su mano, y vinieron a con acento agudo a la ciudad, y la tomaron, y apresuráronse a con acento agudo prenderle fuego. And when the men of Ai looked behind them, they saw, and, behold, the smoke of the city ascended up to heaven, and they had no power to flee this way or that way, and the people that fled to the wilderness turned back upon the pursuers. Y como los de la ciudad miraron atrás, observaron, y he aquí el humo de la ciudad que subía al cielo, y no tuvieron arbitrio para huir ni a con acento agudo una parte ni a con acento agudo otra, y el pueblo que iba huyendo hacia el desierto, se volvió contra los que le seguían. And when Joshua and all Israel saw that the ambush had taken the city, and that the smoke of the city ascended, then they turned again, and slew the men of Ai. Josué y todo Israel, viendo que los de la emboscada habían tomado la ciudad, y que el humo de la ciudad subía, tornaron, e con acento agudo hirieron a con acento agudo los de Ai. And the other issued out of the city against them, so they were in the midst of Israel, some on this side, and some on that side, and they smote them, so that they let none of them remain or escape. Y los otros salieron de la ciudad a con acento agudo su encuentro, y así fueron encerrados en medio de Israel, los unos de la una parte, y los otros de la otra, y los hirieron hasta que no quedó ninguno de ellos que escapase. And the king of Ai they took alive, and brought him to Joshua. Y tomaron vivo al rey de Ai, y trajéronle a con acento agudo Josué. And it came to pass, when Israel had made an end of slaying all the inhabitants of Ai in the field, in the wilderness wherein they chased them, and when they were all fallen on the edge of the sword, until they were consumed, that all the Israelites returned unto Ai, and smote it with the edge of the sword. Y cuando los israelitas acabaron de matar a con acento agudo todos los moradores de Ai en el campo, en el desierto, donde ellos los habían perseguido, y que todos habían caído a con acento agudo filo de espada hasta ser consumidos, todos los israelitas se tornaron a con acento agudo Ai, y también la pusieron a con acento agudo cuchillo. And so it was, that all that fell that day, both of men and women, were 12,000, even all the men of Ai. Y el número de los que cayeron aquel día, hombres y mujeres, fue 12,000, todos los de Ai. For Joshua drew not his hand back, wherewith he stretched out the spear, until he had utterly destroyed all the inhabitants of Ai. Y Josué no retrajo su mano que había extendido con la lanza, hasta que hubo destruido a con acento agudo todos los moradores de Ai. Only the cattle and the spoil of that city Israel took for a prey unto themselves, according unto the word of the Lord which he commanded Joshua. Empero los israelitas tomaron para sí las bestias y los despojos de la ciudad,
conforme a con acento agudo la palabra de Jehová que él había mandado a con acento agudo Josué. And Joshua burnt Ai, and made it an heap forever, even a desolation unto this day. Y Josué quemó a con acento agudo Ai y redújola a con acento agudo un montón perpetuo, asolado hasta hoy. And the king of Ai he hanged on a tree until eventide, and as soon as the sun was down, Joshua commanded that they should take his carcass down from the tree, and cast it at the entering of the gate of the city, and raise thereon a great heap of stones, that remaineth unto this day. Mas al rey de Ai colgó de un madero hasta la tarde, y como el sol se puso, mandó Josué que quitasen del madero su cuerpo, y lo echasen a con acento agudo la puerta de la ciudad, y levantaron sobre él un gran montón de piedras, hasta hoy. Then Joshua built an altar unto the Lord God of Israel in Mount Ebal. Entonces Josué edificó un altar a con acento agudo Jehová Dios de Israel en el monte de Ebal. As Moses the servant of the Lord commanded the children of Israel, as it is written in the book of the law of Moses, an altar of whole stones, over which no man hath lift up any iron, and they offered thereon burnt offerings unto the Lord, and sacrificed peace offerings. Como Moisés, siervo de Jehová, lo había mandado a con acento agudo a los hijos de Israel, como está escrito en el libro de la ley de Moisés, un altar de piedras enteras sobre las cuales nadie alzó hierro, y ofrecieron sobre él holocaustos a con acento agudo Jehová, y sacrificaron víctimas pacíficas. And he wrote there upon the stones a copy of the law of Moses, which he wrote in the presence of the children of Israel. También escribió allí en piedras la repetición de la ley de Moisés, la cual él había escrito delante de los hijos de Israel. And all Israel, and their elders, and officers, and their judges, stood on this side the ark and on that side before the priests the Levites, which bear the ark of the covenant of the Lord, as well the stranger, as he that was born among them, half of them over against Mount Gerizim, and half of them over against Mount Ebal, as Moses the servant of the Lord had commanded before, that they should bless the people of Israel. Y todo Israel, y sus ancianos, oficiales, y jueces, estaban de la una y de la otra parte junto al arca, delante de los sacerdotes levitas que llevan el arca del pacto de Jehová, así extranjeros como naturales. La mitad de ellos estaba hacia el monte de Gerizim, y la otra mitad hacia el monte de Ebal, de la manera que Moisés, siervo de Jehová, lo había mandado antes, para que bendijesen primeramente al pueblo de Israel. And afterward he read all the words of the law, the blessings and cursings, according to all that is written in the book of the law. Después de esto, leyó todas las palabras de la ley, las bendiciones y las maldiciones, conforme a con acento agudo todo lo que está escrito en el libro de la ley. There was not a word of all that Moses commanded, which Joshua read not before all the congregation of Israel, with the women, and the little ones, and the strangers that were conversant among them. No hubo palabra alguna de todas las cosas que mandó Moisés, que Josué no hiciese leer delante de toda la congregación de Israel, mujeres y niños, y extranjeros que andaban entre ellos. Chapter 9. Verse 1. And it came to pass, when all the kings which were on this side Jordan, in the hills, and in the valleys, and in all the coasts of the great sea over against Lebanon, the Hittite, and the Amorite, the Canaanite, the Perizzite, the Hivite, and the Jebusite, heard thereof. Capítulo 9. Y aconteció que como oyeron estas cosas todos los reyes que estaban de esta parte del Jordán, así en las montañas como en los llanos, y en toda la costa de la gran mar delante del Líbano, los heteos, amorreos, cananeos, fereceos, heveos, y jebuseos,
that they gathered themselves together, to fight with Joshua and with Israel, with one accord. Juntáronse con acento agudo de un acuerdo, para pelear contra Josué con acento agudo Israel. And when the inhabitants of Gibeon heard what Joshua had done unto Jericho and to Ai. Mas los moradores de Gabaón, como oyeron lo que Josué había hecho a con acento agudo Jericó y a con acento agudo Ai. They did work wilily, and went and made as if they had been ambassadors, and took old sacks upon their asses, and wine bottles, old, and rent, and bound up. Ellos usaron también de astucia, pues fueron y fingiéronse embajadores, y tomaron sacos viejos sobre sus asnos, y cueros viejos de vino, rotos y remendados. And old shoes and clouded upon their feet, and old garments upon them, and all the bread of their provision was dry and mouldy. Y zapatos viejos y recosidos en sus pies, con vestidos viejos sobre sí, y todo el pan que traían para el camino, seco y mohoso. And they went to Joshua unto the camp at Gilgal, and said unto him, and to the men of Israel, We be come from a far country, now therefore make ye a league with us. Así vinieron a con acento agudo Josué al campo en Gilgal, y dijéronle a con acento agudo él y a con acento agudo los de Israel, Nosotros venimos de tierra muy lejana, haced pues ahora con nosotros alianza. And the men of Israel said unto the Hivites, Peradventure ye dwell among us, and how shall we make a league with you? Y los de Israel respondieron a con acento agudo los heveos, Quizás vosotros habitáis en medio de nosotros, ¿cómo pues podremos nosotros hacer alianza con vosotros? And they said unto Joshua, We are thy servants. And Joshua said unto them, Who are ye? And from whence come ye? Y ellos respondieron a con acento agudo Josué, Nosotros somos tus siervos. Y Josué les dijo, ¿Quién sois vosotros y de dónde venís? And they said unto him, From a very far country thy servants are come because of the name of the Lord thy God, for we have heard the fame of him, and all that he did in Egypt. Y ellos respondieron, Tus siervos han venido de muy lejanas tierras, por la fama de Jehová tu Dios, porque hemos oído su fama, y todas las cosas que hizo en Egipto. And all that he did to the two kings of the Amorites, that were beyond Jordan, to Sihon king of Heshbon, and to Og king of Bashan, which was at Ashtaroth. Y todo lo que hizo a con acento agudo los dos reyes de los amorreos que estaban de la otra parte del Jordán, a con acento agudo Sehón rey de Hesbón, y a con acento agudo Og rey de Basán, que estaba en Astarot. Wherefore our elders and all the inhabitants of our country spake to us, saying, Take victuals with you for the journey, and go to meet them, and say unto them, We are your servants, therefore now make ye a league with us. Por lo cual nuestros ancianos y todos los moradores de nuestra tierra nos dijeron, Tomad en vuestras manos provisión para el camino, y con acento agudo id al encuentro de ellos, y decidles, Nosotros somos vuestros siervos, y haced ahora con nosotros alianza. This our bread we took hot for our provision out of our houses on the day we came forth to go unto you, but now, behold, it is dry, and it is mouldy. Este nuestro pan tomamos caliente de nuestras casas para el camino el día que salimos para venir a con acento agudo vosotros, y helo aquí ahora que está seco y mohoso. And these bottles of wine, which we filled, were new, and, behold, they be rent, and these our garments and our shoes are become old by reason of the very long journey. Estos cueros de vino también los henchimos nuevos, helos aquí ya rotos, también estos nuestros vestidos y nuestros zapatos están ya viejos a con acento agudo causa de lo muy largo del camino. And the men took of their victuals, and asked not counsel at the mouth of the Lord.
Y los hombres de Israel tomaron de su provisión del camino, y no preguntaron con acento agudo la boca de Jehová. And Joshua made peace with them, and made a league with them, to let them live. And the princes of the congregation sware unto them. Y Josué hizo paz con ellos, y concertó con ellos que les dejaría la vida. También los príncipes de la congregación les juraron. And it came to pass at the end of 3 days after they had made a league with them, that they heard that they were their neighbors, and that they dwelt among them. Pasados 3 días después que hicieron con ellos el concierto, oyeron cómo eran sus vecinos, y que habitaban en medio de ellos. And the children of Israel journeyed, and came unto their cities on the 3rd day. Now their cities were Gibeon, and Chephirah, and Beeroth, and Kirjath-jearim. Y partiéronse los hijos de Israel, y al tercer día llegaron con acento agudo sus ciudades, y sus ciudades eran Gabaón, Cafira, Beeroth, y Kiriath-jearim. And the children of Israel smote them not, because the princes of the congregation had sworn unto them by the Lord God of Israel. And all the congregation murmured against the princes. Y no los hirieron los hijos de Israel, por cuanto los príncipes de la congregación les habían jurado por Jehová el Dios de Israel. Y toda la congregación murmuraba contra los príncipes. But all the princes said unto all the congregation, We have sworn unto them by the Lord God of Israel, now therefore we may not touch them. Mas todos los príncipes respondieron con acento agudo toda la congregación, Nosotros les hemos jurado por Jehová Dios de Israel, por tanto, ahora no les podemos tocar. This we will do to them, we will even let them live, lest wrath be upon us, because of the oath which we swear unto them. Esto haremos con ellos, les dejaremos vivir, porque no venga ira sobre nosotros con acento agudo causa del juramento que les hemos hecho. And the princes said unto them, Let them live, but let them be hewers of wood and drawers of water unto all the congregation, as the princes had promised them. Y los príncipes les dijeron, Vivan, mas sean leñadores y aguadores para toda la congregación, como los príncipes les han dicho. And Joshua called for them, and he spake unto them, saying, Wherefore have ye beguiled us, saying, We are very far from you, when ye dwell among us? Y llamándolos Josué, les habló diciendo, ¿Por qué nos habéis engañado, diciendo, habitamos muy lejos de vosotros, una vez que moráis en medio de nosotros? Now therefore ye are cursed, and there shall none of you be freed from being bondmen, and hewers of wood and drawers of water for the house of my God. Vosotros pues ahora sois malditos, y no faltará de vosotros siervo, y quien corte la leña y saque el agua para la casa de mi Dios. And they answered Joshua, and said, Because it was certainly told thy servants, how that the Lord thy God commanded his servant Moses to give you all the land, and to destroy all the inhabitants of the land from before you, therefore we were sore afraid of our lives because of you, and have done this thing. Y ellos respondieron con acento agudo Josué, y dijeron, como fue dado con acento agudo entender con acento agudo tus siervos, que Jehová tu Dios había mandado con acento agudo Moisés su siervo que os había de dar toda la tierra, y que había de destruir todos los moradores de la tierra delante de vosotros, por esto temimos en gran manera de vosotros por nuestras vidas, con acento agudo hicimos esto. And now, behold, we are in thine hand, as it seemeth good and right unto thee to do unto us, do. Ahora pues, henos aquí en tu mano, lo que te pareciere bueno y recto hacer de nosotros, hazlo. And so did he unto them, and delivered them out of the hand of the children of Israel, that they slew them not. Y él lo hizo así, que los libró de la mano de los hijos de Israel, para que no los matasen. And Joshua made them that day hewers of wood and drawers of water for the congregation, and for the altar of the Lord,
even unto this day, in the place which he should choose. Y constituyólos Josué aquel día por leñadores y aguadores para la congregación y para el altar de Jehová, en el lugar que él escogiese, lo que son hasta hoy. Chapter 10. Verse 1. Now it came to pass, when Adonizedek king of Jerusalem had heard how Joshua had taken Ai, and had utterly destroyed it, as he had done to Jericho and her king, so he had done to Ai and her king, and how the inhabitants of Gibeon had made peace with Israel, and were among them. Capítulo 10. Y como Adonisedec rey de Jerusalén oyó que Josué había tomado a con acento agudo Ai, y que la habían asolado, como había hecho a con acento agudo Jericó y a con acento agudo su rey, así hizo a con acento agudo Ai y a con acento agudo su rey, y que los moradores de Gabaón habían hecho paz con los israelitas, y que estaban entre ellos. That they feared greatly, because Gibeon was a great city, as one of the royal cities, and because it was greater than Ai, and all the men thereof were mighty. Tuvieron muy gran temor, porque Gabaón era una gran ciudad, como una de las ciudades reales, y mayor que Ai, y todos sus hombres fuertes. Wherefore Adonizedek king of Jerusalem sent unto Ahum king of Hebron, and unto Piram king of Jarmuth, and unto Japhia king of Lachish, and unto Debir king of Eglon, saying. Envió pues a con acento agudo decir Adonisedec rey de Jerusalén, a con acento agudo Am rey de Hebrón, y a con acento agudo Fiream rey de Jerimot, y a con acento agudo Jafia rey de Lachi con acento circunflejo S, y a con acento agudo Debir rey de Eglón. Come up unto me, and help me, that we may smite Gibeon, for it hath made peace with Joshua and with the children of Israel. Subid con acento agudo mi, y ayudadme, y combatamos a con acento agudo Gabaón, porque ha hecho paz con Josué y con los hijos de Israel. Therefore the 5 kings of the Amorites, the king of Jerusalem, the king of Hebron, the king of Jarmuth, the king of Lachish, the king of Eglon, gathered themselves together, and went up, they and all their hosts, and encamped before Gibeon, and made war against it. Y 5 reyes de los amorreos, el rey de Jerusalén, el rey de Hebrón, el rey de Jerimot, el rey de Lachi con acento circunflejo S, el rey de Eglón, se juntaron y subieron, ellos con todos sus ejércitos, y asentaron campo sobre Gabaón, y pelearon contra ella. And the men of Gibeon sent unto Joshua to the camp to Gilgal, saying, Slack not thy hand from thy servants, come up to us quickly, and save us, and help us, for all the kings of the Amorites that dwell in the mountains are gathered together against us. Y los moradores de Gabaón enviaron a con acento agudo decir a con acento agudo Josué al campo en Gilgal, no encojas tus manos de tus siervos, sube prestamente a con acento agudo nosotros para guardarnos y ayudarnos, porque todos los reyes de los amorreos que habitan en las montañas, se han juntado contra nosotros. So Joshua ascended from Gilgal, he, and all the people of war with him, and all the mighty men of valor. Y subió Josué de Gilgal, él y todo el pueblo de guerra con él, y todos los hombres valientes. And the Lord said unto Joshua, Fear them not, for I have delivered them into thine hand, there shall not a man of them stand before thee. Y Jehová dijo a con acento agudo Josué, no tengas temor de ellos, porque yo los he entregado en tu mano, y ninguno de ellos parará delante de ti. Joshua therefore came unto them suddenly, and went up from Gilgal all night. Y Josué vino a con acento agudo ellos de repente, toda la noche subió desde Gilgal. And the Lord discomfited them before Israel, and slew them with a great slaughter at Gibeon, and chased them along the way that goeth up to Beth-Horon, and smote them to Azekah, and unto Makkedah.
Y Jehová los turbó delante de Israel, con acento agudo hiriólos con gran mortandad en Gabaón, y siguiólos por el camino que sube a con acento agudo Betorón, con acento agudo hiriólos hasta Azeca y Maceda. And it came to pass, as they fled from before Israel, and were in the going down to Beth-Aaron, that the Lord cast down great stones from heaven upon them unto Azekah, and they died. They were more which died with hailstones than they whom the children of Israel slew with the sword. Y como iban huyendo de los israelitas, con acento agudo la bajada de Betorón, Jehová echó sobre ellos del cielo grandes piedras hasta Azeca, y murieron, muchos más murieron de las piedras del granizo, que los hijos de Israel habían muerto con acento agudo cuchillo. Then spake Joshua to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel, and he said in the sight of Israel, Sun, stand thou still upon Gibeon, and thou, moon, in the valley of Ajalon. Entonces Josué habló con acento agudo Jehová el día que Jehová entregó al amorreo delante de los hijos de Israel, y dijo en presencia de los israelitas, Sol, detente en Gabaón, y tú, luna, en el valle de Ajalón. And the sun stood still, and the moon stayed, until the people had avenged themselves upon their enemies. Is not this written in the book of Jasher? So the sun stood still in the midst of heaven, and hasted not to go down about a whole day. Y el sol se detuvo y la luna se paró, hasta tanto que la gente se hubo vengado de sus enemigos. ¿No está esto escrito en el libro de Jasher? Y el sol se paró en medio del cielo, y no se apresuró con acento agudo ponerse casi un día entero. And there was no day like that before it or after it, that the Lord hearkened unto the voice of a man, for the Lord fought for Israel. Y nunca fue tal día antes ni después de aquel, habiendo atendido Jehová con acento agudo la voz de un hombre, porque Jehová peleaba por Israel. And Joshua returned, and all Israel with him, unto the camp to Gilgal. Y Josué, y todo Israel con él, volvíase al campo en Gilgal. But these 5 kings fled, and hid themselves in a cave at Makkedah. Pero los 5 reyes huyeron, y se escondieron en una cueva en Maceda. And it was told Joshua, saying, The 5 kings are found hid in a cave at Makkedah. Y fue dicho con acento agudo Josué que los 5 reyes habían sido hallados en una cueva en Maceda. And Joshua said, Roll great stones upon the mouth of the cave, and set men by it for to keep them. Entonces Josué dijo, Rodad grandes piedras con acento agudo a la boca de la cueva, y poned hombres junto con acento agudo ella que los guarden. And stay ye not, but pursue after your enemies, and smite the hindmost of them, suffer them not to enter into their cities, for the Lord your God hath delivered them into your hand. Y vosotros no os paréis, sino seguid con acento agudo vuestros enemigos, y heridles la retaguardia, sin dejarles entrar en sus ciudades, porque Jehová vuestro Dios los ha entregado en vuestra mano. And it came to pass, when Joshua and the children of Israel had made an end of slaying them with a very great slaughter, till they were consumed, that the rest which remained of them entered into fenced cities. Y aconteció que como Josué y los hijos de Israel hubieron acabado de herirlos con mortandad muy grande, hasta destruirlos, los que quedaron de ellos se metieron en las ciudades fuertes. And all the people returned to the camp to Joshua at Makkedah in peace, none moved his tongue against any of the children of Israel. Y todo el pueblo se volvió salvo al campo con acento agudo Josué en Maceda, que no hubo quien moviese su lengua contra los hijos de Israel. Then said Joshua, Open the mouth of the cave, and bring out those 5 kings unto me out of the cave. Entonces dijo Josué, Abrid la boca de la cueva,
y sacadme de ella con acento agudo estos 5 reyes. And they did so, and brought forth those 5 kings unto him out of the cave, the king of Jerusalem, the king of Hebron, the king of Jarmuth, the king of Lachish, and the king of Eglon. E hicieronlo así, y sacáronle de la cueva a aquellos 5 reyes, al rey de Jerusalén, al rey de Hebrón, al rey de Jerimot, al rey de Lachi con acento circunflejo s, al rey de Eglon. And it came to pass, when they brought out those kings unto Joshua, that Joshua called for all the men of Israel, and said unto the captains of the men of war which went with him, Come near, put your feet upon the necks of these kings. And they came near, and put their feet upon the necks of them. Y cuando hubieron sacado estos reyes a con acento agudo Josué, llamó Josué a con acento agudo todos los varones de Israel, y dijo a con acento agudo los principales de la gente de guerra que habían venido con él, Llegad y poned vuestros pies sobre los pescuezos de aquestos reyes. Y ellos se llegaron, y pusieron sus pies sobre los pescuezos de ellos. And Joshua said unto them, Fear not, nor be dismayed, be strong and of good courage, for thus shall the Lord do to all your enemies against whom ye fight. Y Josué les dijo, No temáis, ni os atemoricéis, sed fuertes y valientes, porque así hará Jehová con acento agudo todos vuestros enemigos contra los cuales peleáis. And afterward Joshua smote them, and slew them, and hanged them on 5 trees, and they were hanging upon the trees until the evening. Y después de esto Josué los hirió y los mató, con acento agudo hízolos colgar en 5 maderos, y quedaron colgados en los maderos hasta la tarde. And it came to pass at the time of the going down of the sun, that Joshua commanded, and they took them down off the trees, and cast them into the cave wherein they had been hid, and laid great stones in the cave's mouth, which remain until this very day. Y cuando el sol se iba a con acento agudo poner, mandó Josué que los quitasen de los maderos, y los echasen en la cueva donde se habían escondido, y pusieron grandes piedras a con acento agudo a la boca de la cueva, hasta hoy. And that day Joshua took Makkedah, and smote it with the edge of the sword, and the king thereof he utterly destroyed, them, and all the souls that were therein, he let none remain, and he did to the king of Makkedah as he did unto the king of Jericho. En aquel mismo día tomó Josué a con acento agudo Maceda, y la puso a con acento agudo cuchillo, y mató a con acento agudo su rey, a con acento agudo ellos y a con acento agudo todo lo que en ella tenía vida, sin quedar nada. Mas al rey de Maceda hizo como había hecho al rey de Jericó. Then Joshua passed from Makkedah, and all Israel with him, unto Libnah, and fought against Libnah. Y de Maceda pasó Josué, y todo Israel con él, a con acento agudo Libna, y peleó contra Libna. And the Lord delivered it also, and the king thereof, into the hand of Israel, and he smote it with the edge of the sword, and all the souls that were therein, he let none remain in it, but did unto the king thereof as he did unto the king of Jericho. Y Jehová la entregó también a con acento agudo ella, y a con acento agudo su rey, en manos de Israel, y metióla a con acento agudo filo de espada, con todo lo que en ella había vivo, sin quedar nada, mas a con acento agudo su rey hizo de la manera que había hecho al rey de Jericó. And Joshua passed from Libnah, and all Israel with him, unto Lachish, and encamped against it, and fought against it. Y Josué, y todo Israel con él, pasó de Libna a con acento agudo Lachi con acento circunflejo s, y puso campo contra ella, y combatióla. And the Lord delivered Lachish into the hand of Israel, which took it on the 2nd day, and smote it with the edge of the sword, and all the souls that were therein, according to all that he had done to Libnah.
Y Jehová entregó a con acento agudo al H con acento circunflejo S en mano de Israel, y tomóla al día siguiente, y metióla a con acento agudo cuchillo, con todo lo que en ella había vivo, como había hecho en Libna. Then Horam king of Gezer came up to help Lachish, and Joshua smote him and his people, until he had left him none remaining. Entonces Horam, rey de Gezer, subió en ayuda de Lachi con acento circunflejo S, mas a con acento agudo él y a con acento agudo su pueblo hirió Josué, hasta no quedar ninguno de ellos. And from Lachish Joshua passed unto Eglon, and all Israel with him, and they encamped against it, and fought against it. De Lachi con acento circunflejo S pasó Josué, y todo Israel con él, a con acento agudo Eglón, y pusieron campo contra ella, y combatiéronla. And they took it on that day, and smote it with the edge of the sword, and all the souls that were therein he utterly destroyed that day, according to all that he had done to Lachish. Y la tomaron el mismo día, y metiéronla a con acento agudo cuchillo, y aquel día mató a con acento agudo todo lo que en ella había vivo, como había hecho en Lachi con acento circunflejo S. And Joshua went up from Eglon, and all Israel with him, unto Hebron, and they fought against it. Subió luego Josué, y todo Israel con él, de Eglón a con acento agudo Hebrón, y combatiéronla. And they took it, and smote it with the edge of the sword, and the king thereof, and all the cities thereof, and all the souls that were therein, he left none remaining, according to all that he had done to Eglon, but destroyed it utterly, and all the souls that were therein. Y tomándola, la metieron a con acento agudo cuchillo, a con acento agudo su rey y a con acento agudo todas sus ciudades, con todo lo que en ella había vivo, sin quedar nada, como habían hecho a con acento agudo Eglón, así la destruyeron con todo lo que en ella había vivo. And Joshua returned, and all Israel with him, to Debir, and fought against it. Y volviéndose Josué, y todo Israel con él, sobre Debir, combatióla. And he took it, and the king thereof, and all the cities thereof, and they smote them with the edge of the sword, and utterly destroyed all the souls that were therein, he left none remaining, as he had done to Hebron, so he did to Debir, and to the king thereof, as he had done also to Libnah, and to her king. Y tomóla, y a con acento agudo su rey, y a con acento agudo todas sus villas, y metiéronlos a con acento agudo cuchillo, y destruyeron todo lo que allí dentro había vivo, sin quedar nada, como había hecho a con acento agudo Hebrón, así hizo a con acento agudo Debir y a con acento agudo su rey, y como había hecho a con acento agudo Libna y a con acento agudo su rey. So Joshua smote all the country of the hills, and of the south, and of the vale, and of the springs, and all their kings, he left none remaining, but utterly destroyed all that breathed, as the Lord God of Israel commanded. Hirió pues Josué toda la región de las montañas, y del mediodía, y de los llanos, y de las cuestas, y a con acento agudo todos sus reyes, sin quedar nada, todo lo que tenía vida mató, al modo que Jehová Dios de Israel lo había mandado. And Joshua smote them from Kadesh Barnea even unto Gaza, and all the country of Goshen, even unto Gibeon. E hiriólos Josué desde Cades Barnea hasta Gaza, y toda la tierra de Gosén hasta Gabaón. And all these kings and their land did Joshua take at one time, because the Lord God of Israel fought for Israel. Todos estos reyes y sus tierras tomó Josué de una vez, porque Jehová el Dios de Israel peleaba por Israel. And Joshua returned, and all Israel with him, unto the camp to Gilgal. Y tornóse Josué, y todo Israel con él, al campo en Gilgal. Chapter 11. Verse 1. And it came to pass,
When Jabin king of Hazor had heard those things, that he sent to Jobab king of Madon, and to the king of Shimron, and to the king of Achshap. Capítulo 11. Oyendo esto Jabín rey de Asor, envió mensaje a con acento agudo Jobab rey de Madón, y al rey de Sirom, y al rey de Achshaf. And to the kings that were on the north of the mountains, and of the plains south of Chinneroth, and in the valley, and in the borders of Dur on the west. Y a con acento agudo los reyes que estaban a con acento agudo a la parte del norte en las montañas, y en el llano al mediodía de Cinnerot, y en los llanos, y en las regiones de Dor al occidente. And to the Canaanite on the east and on the west, and to the Amorite, and the Hittite, and the Perizzite, and the Jebusite in the mountains, and to the Hivite under Hermon in the land of Mizpah. Y al cananeo que estaba al oriente y al occidente, y al amorreo, y al eteo, y al fereceo, y al jebuseo en las montañas, y al ebeo debajo de Hermón en tierra de Mizpa. And they went out, they and all their hosts with them, much people, even as the sand that is upon the seashore in multitude, with horses and chariots very many. Estos salieron, y con ellos todos sus ejércitos, pueblo mucho en gran manera, como la arena que está a con acento agudo la orilla del mar, con gran muchedumbre de caballos y carros. And when all these kings were met together, they came and pitched together at the waters of Merom, to fight against Israel. Todos estos reyes se juntaron, y viniendo reunieron los campos junto a con acento agudo a las aguas de Merom, para pelear contra Israel. And the Lord said unto Joshua, Be not afraid because of them, for tomorrow about this time will I deliver them up all slain before Israel, thou shalt huff their horses, and burn their chariots with fire. Mas Jehová dijo a con acento agudo Josué, no tengas temor de ellos, que mañana a con acento agudo esta hora yo entregaré a con acento agudo todos estos, muertos delante de Israel, a con acento agudo sus caballos desjarretarás, y sus carros quemarás al fuego. So Joshua came, and all the people of war with him, against them by the waters of Merom suddenly, and they fell upon them. Y vino Josué, y con él todo el pueblo de guerra, contra ellos, y dio de repente sobre ellos junto a con acento agudo a las aguas de Merom. And the Lord delivered them into the hand of Israel, who smote them, and chased them unto great Zidon, and unto Misrephoth-maim, and unto the valley of Mizpah eastward, and they smote them, until they left them none remaining. Y entrególos Jehová en manos de Israel, los cuales los hirieron y siguieron hasta Sidón la grande, y hasta las aguas calientes, y hasta el llano de Mizpa al oriente, hiriéndolos hasta que no les dejaron ninguno. And Joshua did unto them as the Lord bade him, he houghed their horses, and burnt their chariots with fire. Y Josué hizo con ellos como Jehová le había mandado, desjarretó sus caballos, y sus carros quemó al fuego. And Joshua at that time turned back, and took Hazor, and smote the king thereof with the sword, for Hazor beforetime was the head of all those kingdoms. Y tornándose Josué, tomó en el mismo tiempo a con acento agudo Asor, con acento agudo hirió a con acento agudo cuchillo a con acento agudo su rey, la cual Asor había sido antes cabeza de todos estos reinos. And they smote all the souls that were therein with the edge of the sword, utterly destroying them, there was not any left to breathe, and he burned Hazor with fire. E hirieron a con acento agudo cuchillo todo cuanto en ella había vivo, destruyendo y no dejando cosa con vida, y a con acento agudo Asor pusieron a con acento agudo fuego. And all the cities of those kings, and all the kings of them, did Joshua take, and smote them with the edge of the sword, and he utterly destroyed them, as Moses the servant of the Lord commanded. Asimismo tomó Josué todas las ciudades de aquestos reyes,
y a con acento agudo todos los reyes de ellas, y los metió a con acento agudo cuchillo, y los destruyó, como Moisés siervo de Jehová lo había mandado. But as for the cities that stood still in their strength, Israel burned none of them, save Hazor only, that did Joshua burn. Empero todas las ciudades que estaban en sus cabezos, no las quemó Israel, sacando a con acento agudo sola Asor, la cual quemó Josué. And all the spoil of these cities, and the cattle, the children of Israel took for a prey unto themselves, but every man they smote with the edge of the sword, until they had destroyed them, neither left they any to breathe. Y los hijos de Israel tomaron para sí todos los despojos y bestias de aquestas ciudades, pero a con acento agudo todos los hombres metieron a con acento agudo cuchillo hasta destruirlos, sin dejar alguno con vida. As the Lord commanded Moses his servant, so did Moses command Joshua, and so did Joshua, he left nothing undone of all that the Lord commanded Moses. De la manera que Jehová lo había mandado a con acento agudo Moisés su siervo, así Moisés lo mandó a con acento agudo Josué, y así Josué lo hizo, sin quitar palabra de todo lo que Jehová había mandado a con acento agudo Moisés. So Joshua took all that land, the hills, and all the south country, and all the land of Goshen, and the valley, and the plain, and the mountain of Israel, and the valley of the same. Tomó pues Josué toda aquella tierra, las montañas, y toda la región del mediodía, y toda la tierra de Gosén, y los bajos y los llanos, y la montaña de Israel y sus valles. Even from the Mount Hillock, that goeth up to Seir, even unto Balgad in the valley of Lebanon under Mount Hermon, and all their kings he took, and smote them, and slew them. Desde el monte de Alac, que sube hasta Seir, hasta Baal-Gad en la llanura del Líbano, a con acento agudo las raíces del monte Hermón, tomó asimismo todos sus reyes, los cuales hirió y mató. Joshua made war a long time with all those kings. Por muchos días tuvo guerra Josué con estos reyes. There was not a city that made peace with the children of Israel, save the Hivites the inhabitants of Gibeon, all other they took in battle. No hubo ciudad que hiciese paz con los hijos de Israel, sacados los hebeos, que moraban en Gabaón, todo lo tomaron por guerra. For it was of the Lord to harden their hearts, that they should come against Israel in battle, that he might destroy them utterly, and that they might have no favor, but that he might destroy them, as the Lord commanded Moses. Porque esto vino de Jehová, que endurecía el corazón de ellos para que resistiesen con guerra a con acento agudo Israel, para destruirlos, y que no les fuese hecha misericordia, antes fuesen desarraigados, como Jehová lo había mandado a con acento agudo Moisés. And at that time came Joshua, and cut off the Anakims from the mountains, from Hebron, from Debir, from Anab, and from all the mountains of Judah, and from all the mountains of Israel. Joshua destroyed them utterly with their cities. También en el mismo tiempo vino Josué y destruyó los anaceos de los montes, de Hebrón, de Debir, y de Anab, y de todos los montes de Judá, y de todos los montes de Israel. Josué los destruyó a con acento agudo ellos y a con acento agudo sus ciudades. There was none of the Anakims left in the land of the children of Israel, only in Gaza, in Gath, and in Ashdod, there remained. Ninguno de los anaceos quedó en la tierra de los hijos de Israel, solamente quedaron en Gaza, en Gad, y en Asdod. So Joshua took the whole land, according to all that the Lord said unto Moses, and Joshua gave it for an inheritance unto Israel according to their divisions by their tribes. And the land rested from war. Tomó, pues, Josué toda la tierra, conforme a con acento agudo todo lo que Jehová había dicho a con acento agudo Moisés,
y entrególa Josué a con acento agudo los israelitas por herencia, conforme a con acento agudo sus repartimientos de sus tribus, y la tierra reposó de guerra. Chapter 12. Verse 1. Now these are the kings of the land, which the children of Israel smote, and possessed their land on the other side Jordan toward the rising of the sun, from the river Arnon unto Mount Hermon, and all the plain on the east. Capítulo 12. Estos son los reyes de la tierra que los hijos de Israel hirieron, y cuya tierra poseyeron de la otra parte del Jordán al nacimiento del sol, desde el arroyo de Arnón hasta el monte Hermón, y toda la llanura oriental. Sihon king of the Amorites, who dwelt in Heshbon, and ruled from Aroer, which is upon the bank of the river Arnon, and from the middle of the river, and from half Gilead, even unto the river Jabbok, which is the border of the children of Ammon. Sehón rey de los amorreos, que habitaba en Hesbón, y señoreaba desde Aroer, que está con acento agudo la ribera del arroyo de Arnón, y desde en medio del arroyo, y la mitad de Galaad, hasta el arroyo Jaboc, el término de los hijos de Ammón. And from the plain to the sea of Chinneroth on the east, and unto the sea of the plain, even the salt sea on the east, the way to Beth-shemesh, and from the south, under Ashdothpsga. Y desde la campiña hasta la mar de Cinnerot, al oriente, y hasta la mar de la llanura, el mar salado, al oriente, por el camino de Bet-Jesimot, y desde el mediodía debajo de las vertientes del Pisga. And the coast of Og king of Bashan, which was of the remnant of the giants, that dwelt at Ashtaroth and at Edrei. Y los términos de Og rey de Basán, que había quedado de los rafeos, el cual habitaba en Astarot y en Edrei. And reigned in Mount Hermon, and in Salca, and in all Bashan, unto the border of the Geshurites and the Maccathites, and half Gilead, the border of Sihon king of Heshbon. Y señoreaba en el monte de Hermón, y en Salca, y en todo Basán hasta los términos de Jesuri y de Maacha con acento circunflejo ti, y la mitad de Galaad, término de Sehón rey de Hesbón. Them did Moses the servant of the Lord and the children of Israel smite, and Moses the servant of the Lord gave it for a possession unto the Reubenites, and the Gadites, and the half-tribe of Manasseh. A estos hirieron Moisés siervo de Jehová y los hijos de Israel, y Moisés siervo de Jehová dio aquella tierra en posesión a con acento agudo los Rubenitas, Gaditas, y a con acento agudo la media tribu de Manasés. And these are the kings of the country which Joshua and the children of Israel smote on this side Jordan on the west, from Baalgad in the valley of Lebanon even unto the Mount Halak, that goeth up to Seir, which Joshua gave unto the tribes of Israel for a possession according to their divisions. Y estos son los reyes de la tierra que hirió Josué con los hijos de Israel, de esta parte del Jordán al occidente, desde Baal-Gat en el llano del Líbano hasta el monte de Alac que sube a con acento agudo Seir, la cual tierra dio Josué en posesión a con acento agudo a las tribus de Israel, conforme a con acento agudo sus repartimientos. In the mountains, and in the valleys, and in the plains, and in the springs, and in the wilderness, and in the south country, the Hittites, the Amorites, and the Canaanites, the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites. En montes y en valles, en llanos y en vertientes, al desierto y al mediodía, el Eteo, y el Amorreo, y el Cananeo, y el Fereceo, y el Ebeo, y el Jebuseo. The king of Jericho, 1, the king of Ai, which is beside Bethel, 1. El rey de Jericó, 1, el rey de Ai, que está al lado de Betel, otro. The king of Jerusalem, 1, the king of Hebron, 1. El rey de Jerusalem, otro, el rey de Hebrón, otro. The king of Jarmuth, 1, the king of Lachish, 1. El rey de Jarmut, otro,
El rey de Lachi con acento circunflejo S, otro. The king of Eglon, 1, the king of Jezer, 1. El rey de Eglón, otro. El rey de Gezer, otro. The king of Debir, 1, the king of Jeder, 1. El rey de Debir, otro. El rey de Geder, otro. The king of Horma, 1, the king of Arad, 1. El rey de Horma, otro. El rey de Arad, otro. The king of Libnah, 1, the king of Adullam, 1. El rey de Libna, otro. El rey de Adullam, otro. The king of Makkedah, 1, the king of Bethel, 1. El rey de Maceda, otro. El rey de Betel, otro. The king of Tapua, 1, the king of Hefer, 1. El rey de Tapua, otro. El rey de Efer, otro. The king of Aphek, 1, the king of Lashran, 1. El rey de Afec, otro. El rey de Lasarón, otro. The king of Madon, 1, the king of Hazor, 1. El rey de Madón, otro. El rey de Asor, otro. The king of Shimronmeron, 1, the king of Akshep, 1. El rey de Siromerón, otro. El rey de Achsaf, otro. The king of Tanach, 1, the king of Megiddo, 1. El rey de Taanach, otro. El rey de Megiddo, otro. The king of Kadesh, 1, the king of Jogneam of Carmel, 1. El rey de CH con acento circunflejo de S, otro. El rey de Jogneán de Carmel, otro. The king of Dur in the coast of Dur, 1, the king of the nations of Gilgal, 1. El rey de Dor, de la provincia de Dor, otro. El rey de gentes en Gilgal, otro. The king of Tirsa, 1, all the kings 30 and 1. El rey de Tirsa, otro. 31 reyes en todo. Chapter 13. Verse 1. Now Joshua was old and stricken in years, and the Lord said unto him, Thou art old and stricken in years, and there remaineth yet very much land to be possessed. Capítulo 13. Y siendo Josué ya viejo, entrado en días, Jehová le dijo, Tú eres ya viejo, de edad avanzada, y queda aún muy mucha tierra por poseer. This is the land that yet remaineth, all the borders of the Philistines, and all Jeshurun. Esta es la tierra que queda, todos los términos de los filisteos, y toda Jesuri. From Sihor, which is before Egypt, even unto the borders of Ekron northward, which is counted to the Canaanite, 5 lords of the Philistines, the Gazathites, and the Ashdothites, the Ashkelonites, the Gittites, and the Ekronites, also the Avites. Desde Sior, que está delante de Egipto, hasta el término de Accarón al norte, repútase de los cananeos, 5 provincias de los filisteos, los gazeos, asdodios, ascalonitas, geteos, y accaronitas, y los heveos. From the south, all the land of the Canaanites, and Mer that is beside the Sidonians, unto Aphek, to the borders of the Amorites. Al mediodía toda la tierra de los cananeos, y Meara que es de los sidonios, hasta Aphek, hasta el término del amorreo. And the land of the Giblites, and all Lebanon, toward the sunrising, from Baalgad under Mount Hermon unto the entering into Hamath. Y la tierra de los Gibleos, y todo el Líbano hacia donde sale el sol, desde Baalgada con acento agudo las raíces del monte Hermón, hasta entrar en Amat. All the inhabitants of the hill country from Lebanon unto Misrephoth-Maim, and all the Sidonians, them will I drive out from before the children of Israel, only divide thou it by lot unto the Israelites for an inheritance, as I have commanded thee. Todos los que habitan en las montañas desde el Líbano hasta las aguas calientes, todos los sidonios, yo los desarraigaré delante de los hijos de Israel, solamente repartirás tú por suerte el país a con acento agudo los israelitas por heredad.
como te he mandado. Now therefore divide this land for an inheritance unto the 9 tribes, and the half tribe of Manasseh. Parte, pues, tú ahora esta tierra en heredad a con acento agudo las 9 tribus, y a con acento agudo la media tribu de Manasés. With whom the Reubenites and the Gadites have received their inheritance, which Moses gave them, beyond Jordan eastward, even as Moses the servant of the Lord gave them. Porque la otra media recibió su heredad con los Rubenitas y Gaditas, la cual les dio Moisés de la otra parte del Jordán al oriente, según que se la dio Moisés siervo de Jehová. From Aroer, that is upon the bank of the river Arnon, and the city that is in the midst of the river, and all the plain of Medeba unto Dibon. Desde Aroer, que está con acento agudo la orilla del arroyo de Arnón, y la ciudad que está en medio del arroyo, y toda la campiña de Medeba, hasta Dibón. And all the cities of Sihon king of the Amorites, which reigned in Heshbon, unto the border of the children of Ammon. Y todas las ciudades de Seón rey de los amorreos, el cual reinó en Hesbón, hasta los términos de los hijos de Ammón. And Gilead, and the border of the Geshurites and Maccathites, and all Mount Hermon, and all Bashan unto Salca. Y Galaad, y los términos de Jesuri, y de Maacha con acento circunflejo Ti, y todo el monte de Hermón, y toda la tierra de Basán hasta Salcha con acento circunflejo. All the kingdom of Og in Bashan, which reigned in Ashtaroth and in Edrei, who remained of the remnant of the giants, for these did Moses smite, and cast them out. Todo el reino de Og en Basán, el cual reinó en Astaroth y Edrei, el cual había quedado del residuo de los rafeos, pues Moisés los hirió, y echó. Nevertheless the children of Israel expelled not the Geshurites, nor the Maccathites, but the Geshurites and the Maccathites dwell among the Israelites until this day. Masa con acento agudo los de Jesuri y Maacha con acento circunflejo Ti no echaron los hijos de Israel, antes Jesuri y Maacha con acento circunflejo te habitaron entre los israelitas hasta hoy. Only unto the tribe of Levi he gave non-inheritance, the sacrifices of the Lord God of Israel made by fire are their inheritance, as he said unto them. Empero a con acento agudo a la tribu de Leví no dio heredad, los sacrificios de Jehová Dios de Israel son su heredad, como él les había dicho. And Moses gave unto the tribe of the children of Reuben inheritance according to their families. Dio, pues, Moisés a con acento agudo a la tribu de los hijos de Rubén conforme a con acento agudo sus familias. And their coast was from Aroer, that is on the bank of the river Arnon, and the city that is in the midst of the river, and all the plain by Medeba. Y fue el término de ellos desde Aroer, que está a con acento agudo la orilla del arroyo de Arnón, y la ciudad que está en medio del arroyo, y toda la campiña, hasta Medeba. Heshbon, and all her cities that are in the plain, Dibon, and Bamith Baal, and Beth Bulmeon. Hesbón, con todas sus villas que están en la llanura, Dibón, y Bamot Baal, y Bet Baal Meón. And Jehaza, and Kedemoth, and Mephath. Y Jaas, y Kedemot, y Mephat. And Kirjathaim, and Sibma, and Serath Shahar in the mount of the valley. Y Chi con acento circunflejo Riataim, y Sibma, y Zeretzar en el monte del valle. And Beth-peor, and Ashdoth-Pisgah, and Beth-Shemoth. Y Bet-peor, y Asdod-Pisgah, y Bet-Jesimot. And all the cities of the plain, and all the kingdom of Sihon king of the Amorites, which reigned in Heshbon, whom Moses smote with the princes of Midian, Evi, and Rekam, and Zur, and Hur, and Reba, which were dukes of Sihon, dwelling in the country. Y todas las ciudades de la campiña, y todo el reino de Seón rey de los amorreos, que reinó en Hesbón, al cual hirió Moisés, y a con acento agudo los príncipes de Madián, Evi, Recem,
y Sur, y Ur, y Reba, príncipes de Seón que habitaban en aquella tierra. Balaam also the son of Beor, the soothsayer, did the children of Israel slay with the sword among them that were slain by them. También mataron a con acento agudo cuchillo los hijos de Israel a con acento agudo Balaam adivino, hijo de Beor, con los demás que mataron. And the border of the children of Reuben was Jordan, and the border thereof. This was the inheritance of the children of Reuben after their families, the cities and the villages thereof. Y fueron los términos de los hijos de Rubén el Jordán con su término. Esta fue la herencia de los hijos de Rubén conforme a con acento agudo sus familias, estas ciudades con sus villas. And Moses gave inheritance unto the tribe of Gad, even unto the children of Gad according to their families. Dio asimismo Moisés a con acento agudo a la tribu de Gad, a con acento agudo a los hijos de Gad, conforme a con acento agudo sus familias. And their coast was Jazer, and all the cities of Gilead, and half the land of the children of Ammon, unto Aroer that is before Rabbah. Y el término de ellos fue Jazer, y todas las ciudades de Galaad, y la mitad de la tierra de los hijos de Ammón hasta Aroer, que está delante de Rabba. And from Heshbon unto Ramath Mizpah and Betanam, and from Mahanaim unto the border of Debir. Y desde Esbón hasta Ramat Mispe, y Betonim, y desde Mahanaim hasta el término de Debir. And in the valley, Bethram, and Bethnimrah, and Succoth, and Zepham, the rest of the kingdom of Sihon king of Heshbon, Jordan and his border, even unto the edge of the sea of Chinroth on the other side Jordan eastward. Y la campiña de Bet-Aram, y Bet-Nira, y Sucot, y Safón, resto del reino de Seón, rey en Esbón, el Jordán y su término hasta el cabo de la mar de Cinneret de la otra parte del Jordán al oriente. This is the inheritance of the children of Gad after their families, the cities, and their villages. Esta es la herencia de los hijos de Gad, por sus familias, estas ciudades con sus villas. And Moses gave inheritance unto the half-tribe of Manasseh, and this was the possession of the half-tribe of the children of Manasseh by their families. También dio Moisés herencia a con acento agudo a la media tribu de Manasés, y fue de la media tribu de los hijos de Manasés, conforme a con acento agudo sus familias. And their coast was from Mahanaim, all Bashan, all the kingdom of Og king of Bashan, and all the towns of Jair, which are in Bashan, 80 cities. El término de ellos fue desde Mahanaim, todo Basán, todo el reino de Og rey de Basán, y todas las aldeas de Jair que están en Basán, 60 poblaciones. And half Gilead, and Ashtaroth, and Edrei, cities of the kingdom of Og in Bashan, were pertaining unto the children of Machir the son of Manasseh, even to the one half of the children of Machir by their families. Diose además la mitad de Galaad, y Astarot, y Edrei, ciudades del reino de Og en Basán, a con acento agudo a los hijos de Machi con acento circunflejo R, hijo de Manasés, a con acento agudo a la mitad de los hijos de Machi con acento circunflejo R conforme a con acento agudo sus familias. These are the countries which Moses did distribute for inheritance in the plains of Moab, on the other side Jordan, by Jericho, eastward. Esto es lo que Moisés repartió en heredad en los llanos de Moab, de la otra parte del Jordán de Jericó, al oriente. But unto the tribe of Levi Moses gave not any inheritance, the Lord God of Israel was their inheritance, as he said unto them. Mas a con acento agudo a la tribu de Leví no dio Moisés heredad, Jehová Dios de Israel es la heredad de ellos como él les había dicho. Chapter 14. Verse 1. And these are the countries which the children of Israel inherited in the land of Canaan, which Eleazar the priest, and Joshua the son of Nun, and the heads of the fathers of the tribes of the children of Israel, distributed for inheritance to them.
Capítulo 14. Esto pues es lo que los hijos de Israel tomaron por heredad en la tierra de Canaán, lo cual les repartieron Eleazar sacerdote, y Josué hijo de Nun, y los principales de los padres de las tribus de los hijos de Israel. By lot was their inheritance, as the Lord commanded by the hand of Moses, for the 9 tribes, and for the half-tribe. Por suerte dióseles su heredad, como Jehová lo había mandado por Moisés, que diese a con acento agudo las 9 tribus y a con acento agudo la media tribu. For Moses had given the inheritance of 2 tribes and an half-tribe on the other side Jordan, but unto the Levites he gave none inheritance among them. Porque a con acento agudo las 2 tribus, y a con acento agudo la media tribu, les había Moisés dado heredad de la otra parte del Jordán, mas a con acento agudo los levitas no dio heredad entre ellos. For the children of Joseph were 2 tribes, Manasseh and Ephraim, therefore they gave no part unto the Levites in the land, save cities to dwell in, with their suburbs for their cattle and for their substance. Porque los hijos de José fueron 2 tribus, Manasés y Efraín, y no dieron parte a con acento agudo los levitas en la tierra, sino ciudades en que morasen, con sus ejidos para sus ganados y rebaños. As the Lord commanded Moses, so the children of Israel did, and they divided the land. De la manera que Jehová lo había mandado a con acento agudo Moisés, así lo hicieron los hijos de Israel en el repartimiento de la tierra. Then the children of Judah came unto Joshua in Gilgal, and Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said unto him, Thou knowest the thing that the Lord said unto Moses the man of God concerning me and thee in Kadesh Barnea. Y los hijos de Judá vinieron a con acento agudo Josué en Gilgal, y Caleb, hijo de Jefó un ceneceo, le dijo, Tú sabes lo que Jehová dijo a con acento agudo Moisés, varón de Dios, en Cades Barnea, tocante a con acento agudo mí y a con acento agudo ti. 40 years old was I when Moses the servant of the Lord sent me from Kadesh Barnea to espy out the land, and I brought him word again as it was in mine heart. Yo era de edad de 40 años, cuando Moisés siervo de Jehová me envió de Cades Barnea a con acento agudo reconocer la tierra, y yo le referí el negocio como lo tenía en mi corazón. Nevertheless my brethren that went up with me made the heart of the people melt, but I wholly followed the Lord my God. Mas mis hermanos, los que habían subido conmigo, menguaron el corazón del pueblo, empero yo cumplí siguiendo a con acento agudo Jehová mi Dios. And Moses sware on that day, saying, Surely the land whereon thy feet have trodden shall be thine inheritance, and thy children's forever, because thou hast wholly followed the Lord my God. Entonces Moisés juró, diciendo, Si la tierra que oyó tu pie no fuere para ti, y para tus hijos en herencia perpetua, por cuanto cumpliste siguiendo a con acento agudo Jehová mi Dios. And now, behold, the Lord hath kept me alive, as he said, these 45 years, even since the Lord spake this word unto Moses, while the children of Israel wandered in the wilderness, and now, lo, I am this day 85 years old. Ahora bien, Jehová me ha hecho vivir, como él dijo, estos 45 años, desde el tiempo que Jehová habló estas palabras a con acento agudo Moisés, cuando Israel andaba por el desierto, y ahora, he aquí soy hoy día de 85 años. As yet I am as strong this day as I was in the day that Moses sent me, as my strength was then, even so is my strength now, for war, both to go out, and to come in. Pero aún hoy estoy tan fuerte como el día que Moisés me envió. ¿Cuál era entonces mi fuerza? Tal es ahora, para la guerra, y para salir y para entrar. Now therefore give me this mountain, whereof the Lord spake in that day,
For thou heardest in that day how the Anakims were there, and that the cities were great and fenced. If so be the Lord will be with me, then I shall be able to drive them out, as the Lord said. Dame, pues, ahora este monte, del cual habló Jehová aquel día, porque tú oíste en aquel día que los anaceos están allí, y grandes y fuertes ciudades. Quizá Jehová será conmigo, y los echaré como Jehová ha dicho. And Joshua blessed him, and gave unto Caleb the son of Jephunneh Hebron for an inheritance. Josué entonces le bendijo, y dio a con acento agudo Caleb hijo de Jefone con acento agudo Hebrón por heredad. Hebron therefore became the inheritance of Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite unto this day, because that he wholly followed the Lord God of Israel. Por tanto Hebrón fue de Caleb, hijo de Jefone ceneceo, en heredad hasta hoy, porque cumplió siguiendo a con acento agudo Jehová Dios de Israel. And the name of Hebron before was Kirjath-arba, which Arba was a great man among the Anakims. And the land had rest from war. Mas Hebrón fue antes llamada Chi con acento circunflejo Riat-arba, fue Arba un hombre grande entre los anaceos. Y la tierra tuvo reposo de las guerras. Chapter 15. Verse 1. This then was the lot of the tribe of the children of Judah by their families, even to the border of Edom. The wilderness of Zin southward was the uttermost part of the south coast. Capítulo 15. Y fue la suerte de la tribu de los hijos de Judá, por sus familias, junto al término de Edom, del desierto de Zin al mediodía, al lado del sur. And their south border was from the shore of the salt sea, from the bay that looketh southward. Y su término de la parte del mediodía fue desde la costa del mar Salado, desde la lengua que mira hacia el mediodía. And it went out to the south side to Melahicrabim, and passed along to Zin, and ascended up on the south side unto Kadesh-barnea, and passed along to Hezron, and went up to Adar, and fetched a compass to Karka. Y salía hacia el mediodía con acento agudo la subida de Acrabim, pasando hasta Zin, y subiendo por el mediodía hasta Kadesh-barnea, pasaba a con acento agudo Hebrón, y subiendo por Adar daba vuelta a con acento agudo Karka. From thence it passed toward Asmon, and went out unto the river of Egypt, and the goings out of that coast were at the sea. This shall be your south coast. De allí pasaba a con acento agudo Azmón, y salía al arroyo de Egipto, y sale este término al occidente. Este pues os será el término del mediodía. And the east border was the salt sea, even unto the end of Jordan. And their border in the north quarter was from the bay of the sea at the uttermost part of Jordan. El término del oriente es el mar Salado hasta el fin del Jordán. Y el término de la parte del norte, desde la lengua del mar, desde el fin del Jordán. And the border went up to Beth-ogla, and passed along by the north of Beth-araba, and the border went up to the stone of Bohan the son of Reuben. Y sube este término por Bet-ogla, y pasa del norte a con acento agudo Bet-araba, y de aquí sube este término a con acento agudo la piedra de Bohan, hijo de Rubén. And the border went up toward Dibur from the valley of Acre, and so northward, looking toward Gilgal, that is before the going up to Adumim, which is on the south side of the river, and the border passed toward the waters of Enshemesh, and the goings out thereof were at Enrogel. Y torna a con acento agudo subir este término a con acento agudo debir desde el valle de Hacho con acento circunflejo R, y al norte mira sobre Gilgal, que está delante de la subida de Adumim, la cual está al mediodía del arroyo, y pasa este término a con acento agudo las aguas de Ensemes, y sale a con acento agudo la fuente de Rogel. And the border went up by the valley of the son of Hinnom unto the south side of the Jebusite, the same is Jerusalem, and the border went up to the top of the mountain that lieth before the valley of Hinnom westward,
which is at the end of the valley of the giants northward. Y sube este término por el valle del hijo de Hinnom al lado del Jebuseo al mediodía, esta es Jerusalén. Luego sube este término por la cumbre del monte que está delante del valle de Hinnom hacia el occidente, el cual está al cabo del valle de los gigantes al norte. And the border was drawn from the top of the hill unto the fountain of the water of Nephtoah, and went out to the cities of Mount Ephron, and the border was drawn to Bala, which is Kirjath-jearim. Y rodea este término desde la cumbre del monte hasta la fuente de las aguas de Nephtoah, y sale a con acento agudo a las ciudades del monte de Efrón, rodeando luego el mismo término a con acento agudo Baala, la cual es chi con acento circunflejo Kirjath-jearim. And the border compassed from Bala westward unto Mount Seir, and passed along unto the side of Mount Jearim, which is Chesalon, on the north side, and went down to Beth-shemesh, and passed on to Timnah. Después torna este término desde Baala hacia el occidente al monte de Seir, y pasa al lado del monte de Jearim hacia el norte, esta es Chesalón, y desciende a con acento agudo Bet-shemesh, y pasa a con acento agudo Timna. And the border went out unto the side of Ekron northward, and the border was drawn to Shikron, and passed along to Mount Bala, and went out unto Jabneel, and the goings out of the border were at the sea. Sale luego este término al lado de Ecrón hacia el norte, y rodea el mismo término a con acento agudo Siche con acento circunflejo Ron, y pasa por el monte de Baala, y sale a con acento agudo Jabneel, y sale este término a con acento agudo Lamar. And the west border was to the great sea, and the coast thereof. This is the coast of the children of Judah round about according to their families. El término del occidente es la mar grande. Este pues, es el término de los hijos de Judá en derredor, por sus familias. And unto Caleb the son of Jephunneh he gave a part among the children of Judah, according to the commandment of the Lord to Joshua, even the city of Arba the father of Enoch, which city is Hebron. Mas a con acento agudo Caleb, hijo de Jefoún, dio parte entre los hijos de Judá, conforme al mandamiento de Jehová a con acento agudo Josué, esto es, a con acento agudo chi con acento circunflejo Riatarba, del padre de Anac, que es Hebrón. And Caleb drove thence the 3 sons of Enoch, Sheshai, and Ahiman, and Talmai, the children of Enoch. Y Caleb echó de allí 3 hijos de Anac, a con acento agudo Sesai, Ahiman, y Talmai, hijos de Anac. And he went up thence to the inhabitants of Debir, and the name of Debir before was Kirjath-sepher. De aquí subió a con acento agudo los que moraban en Debir, y el nombre de Debir era antes chi con acento circunflejo Riat-sepher. And Caleb said, He that smitteth Kirjath-sepher, and taketh it, to him will I give Achsah my daughter to wife. Y dijo Caleb, al que hiriere a con acento agudo chi con acento circunflejo Riat-sepher, y la tomare, yo le daré a con acento agudo mi hija Achsah por mujer. And Othniel the son of Kenaz, the brother of Caleb, took it, and he gave him Achsah his daughter to wife. Y tomóla Otoniel, hijo de Cenez, hermano de Caleb, y él le dio por mujer a con acento agudo su hija Achsah. And it came to pass, as she came unto him, that she moved him to ask of her father a field, and she lighted off her ass, and Caleb said unto her, What wouldest thou? Y aconteció que cuando la llevaba, él la persuadió que pidiese a con acento agudo su padre tierras para labrar. Ella entonces se apeó del asno. Y Caleb le dijo, ¿qué tienes? Who answered, Give me a blessing, for thou hast given me a south land, give me also springs of water. And he gave her the upper springs, and the nether springs. Y ella respondió, Dame bendición, pues que me has dado tierra de secadal,
dame también fuentes de aguas. Él entonces le dio las fuentes de arriba, y las de abajo. This is the inheritance of the tribe of the children of Judah according to their families. Esta pues es la herencia de las tribus de los hijos de Judá por sus familias. And the uttermost cities of the tribe of the children of Judah toward the coast of Edom southward were Kabzeel, and Eder, and Jagar. Y fueron las ciudades del término de la tribu de los hijos de Judá hacia el término de Edom al mediodía, Kabzeel, y Eder, y Jagur. And Gina, and Dimna, and Adada. Y Zina, y Dimona, y Adada. And Kadesh, and Hazar, and Ithnan. Y Cedes, y Asor, con acento agudo Itnan. Ziph, and Dilam, and Beloth. Ziph, y Telem, Bealot. And Hazar, Hadata, and Garioth, and Hezron, which is Hazar. Y Asor Adata, y Ch con acento circunflejo río Tesron, que es Asor. Amam, and Shema, and Molada. Amam, y Sema, y Molada. And Hazar Gagda, and Heshman, and Beth-Pelah. Y Asar Gadba, y Esmon, y Bet-Pelet. And Hazar Shual, and Beersheba, and Bizjothja. Y Asar Sual, Beerseba, y Bizotia. Bala, and Im, and Azm. Baala, con acento agudo Im, y Esem. And El-Tolad, and Chezol, and Horma. Y El-Tolad, y Cesil, y Horma. And Ziklag, and Madmana, and Sansana. Y Siklag, y Madmanna, Sansana. And Leboth, and Shilhim, and Ain, and Rimmon, all the cities are 29, with their villages. Y Lebaot, Silim, y Ain, y Rimmón, en todas 29 ciudades con sus aldeas. And in the valley, Eshtaol, and Zoria, and Ashna. En las llanuras, Estaol, y Sorea, y Asena. And Zanoah, and in Ganim, Tapua, and in Am. Y Zanoa, y en Ganim, Tapua, y en Am. Jarmuth, and Adulam, Sokat, and Azka. Jerimot, y Adullam, Socho con acento circunflejo, y Azeca. And Sheraim, and Adatam, and Jedra, and Jederotam, 14 cities with their villages. Y Saraim, y Aditaim, y Gedera, y Gederotaim, 14 ciudades con sus aldeas. Zenan, and Hadasha, and Migdalgad. Senan, y Adasa, y Migdalgat. And Delin, and Mizpah, and Joktheel. Y Dilan, y Mizpa, y Joktel. Lokish, and Bozkath, and Eglon. Lachi con acento circunflejo S, y Boscat, y Eglon. And Cabon, and Lamam, and Kaithilish. Y Cabón, y Lamas, y Chi con acento circunflejo Tlis. And Jederoth, Bethdagn, and Nama, and Makkedah, 16 cities with their villages. Y Gedero, Bet-Dagon, y Naama, y Maceda, 16 ciudades con sus aldeas. Libna, and Ether, and Ashan. Libna, y Eter, y Asan. And Jiphtah, and Ashna, and Netzib. Y Jifta, y Asna, y Nesib. And Keilah, and Akazib, and Mersha, 9 cities with their villages. Y Zela, y Atzib, y Maresa, 9 ciudades con sus aldeas. Ekron, with her towns and her villages. Ekron con sus villas y sus aldeas. From Ekron even you to the sea, all that lay near Ashdod, with their villages. Desde Ekron hasta la mar, todas las que están con acento agudo a la costa de Asdod con sus aldeas. Ashdod with her towns and her villages, Gaza with her towns and her villages, unto the river of Egypt, and the great sea, and the border thereof. Asdod con sus villas y sus aldeas, Gaza con sus villas y sus aldeas hasta el río de Egipto, y la gran mar con sus términos. And in the mountains, Shamir, and Jadar, and Sukkot. Y en las montañas, Samir, y Jatir, y Sukkot. And Dana, and Kirjath-Sena, which is Debir.
y Danna, y chi con acento circunflejo Riat Sanna, que es de Vir. And Anab, and Ishma, and Anim. Y Anab, y Estemo, y Anim. And Goshen, and Holon, and Jilla, 11 cities with their villages. Y Gosen, y Olón, y Gilo, 11 ciudades con sus aldeas. Arab, and Duma, and Ashian. Arab, y Duma, y Esan. And Janam, and Beth Tapua, and Aphekah. Y Hanum, y Bet Tapua, y Afeka. And Humta, and Kirjath Arba, which is Hebron, and Zoar, 9 cities with their villages. Y Unta, y chi con acento circunflejo Riat Arba, que es Hebrón, y Sior, 9 ciudades con sus aldeas. Maon, Carmel, and Ziph, and Juttah. Maón, Carmel, y Ziph, y Juta. And Jezreel, and Jokdeam, and Zanoah. Eireel, Jogdeam, y Zanoah. Cain, Jib, and Timnah, 10 cities with their villages. Caín, Gibea, y Timna, 10 ciudades con sus aldeas. Halal, Bethzer, and Jidder. Alul, y Betfur, y Gedor. And Marat, and Beth Anath, and Eltkon, 6 cities with their villages. Y Maarat, y Betanot, y Eltecón, 6 ciudades con sus aldeas. Kirjath Baal, which is Kirjath Jearim, and Rabbah, 2 cities with their villages. Chi con acento circunflejo Riat Baal, que es chi con acento circunflejo Riat Jearim, y Rabba, 2 ciudades con sus aldeas. In the wilderness, Beth Rabbah, Midden, and Sekaka. En el desierto, Bet Araba, Middin, y Secha con acento circunflejo Cha con acento circunflejo. And Nibshan, and the city of Salt, and Engedi, 6 cities with their villages. Y Nibsan, y la ciudad de la sal, y Engedi, 6 ciudades con sus aldeas. As for the Jebusites, the inhabitants of Jerusalem, the children of Judah could not drive them out, but the Jebusites dwell with the children of Judah at Jerusalem unto this day. Masa con acento agudo a los jebuseos que habitaban en Jerusalén. Los hijos de Judá no los pudieron desarraigar, antes quedó el jebuseo en Jerusalén con los hijos de Judá, hasta hoy. Chapter 16. Verse 1. And the lot of the children of Joseph fell from Jordan by Jericho, unto the water of Jericho on the east, to the wilderness that goeth up from Jericho throughout Mount Bethel. Capítulo 16. Y la suerte de los hijos de José salió desde el Jordán de Jericó hasta las aguas de Jericó hacia el oriente, al desierto que sube de Jericó al monte de Betel. And goeth out from Bethel to Luz, and passeth along unto the borders of Archi to Ataroth. Y de Betel sale a con acento agudo Luz, y pasa al término de Archi en Atarot. And goeth down westward to the coast of Japhleti, unto the coast of Beth-ar on the nether, and to Jezer, and the goings out thereof are at the sea. Y torna a con acento agudo descender hacia la mar al término de Jaflet, hasta el término de Betoron la de abajo, y hasta Gezer, y sale a con acento agudo la mar. So the children of Joseph, Manasseh and Ephraim, took their inheritance. Recibieron pues heredad los hijos de José, Manasés y Efraim. And the border of the children of Ephraim according to their families was thus, even the border of their inheritance on the east side was at Aroth-hadar, unto Beth-ar on the upper. Y fue el término de los hijos de Efraim por sus familias, fue el término de su herencia a con acento agudo la parte oriental, desde Atarot-adar hasta Betoron la de arriba. And the border went out toward the sea to Meshmethan on the north side, and the border went about eastward unto Tanath-shilah, and passed by it on the east to Jnehah. Y sale este término a con acento agudo la mar, y a con acento agudo Migmetat al norte, y da vuelta a este término hacia el oriente a con acento agudo Tanat-silo,
y de aquí pasa al oriente a con acento agudo Janoa. And it went down from Janaha to Ataroth, and to Nerat, and came to Jericho, and went out at Jordan. Y de Janoa desciende a con acento agudo a Tarot, y a con acento agudo Naarata, y toca en Jericó, y sale al Jordán. The border went out from Tapua westward unto the river Cana, and the goings out thereof were at the sea. This is the inheritance of the tribe of the children of Ephraim by their families. Y de Tapua torna este término hacia la mar al arroyo de Cana, y sale a con acento agudo la mar. Esta es la heredad de la tribu de los hijos de Efraín por sus familias. And the separate cities for the children of Ephraim were among the inheritance of the children of Manasseh, all the cities with their villages. Hubo también ciudades que se apartaron para los hijos de Efraín en medio de la herencia de los hijos de Manasés, todas ciudades con sus aldeas. And they drave not out the Canaanites that dwelt in Jezer, but the Canaanites dwell among the Ephraimites unto this day, and serve under tribute. Y no echaron al cananeo que habitaba en Jezer, antes quedó el cananeo en medio de Efraín, hasta hoy, y fue tributario. Chapter 17. Verse 1. There was also a lot for the tribe of Manasseh, for he was the firstborn of Joseph, to wit, for Machir the firstborn of Manasseh, the father of Gilead, because he was a man of war, therefore he had Gilead and Bashan. Capítulo 17. Y tuvo también suerte la tribu de Manasés, porque fue primogénito de José. Machi con acento circunflejo R, primogénito de Manasés, y padre de Galaad, el cual fue hombre de guerra, tuvo a con acento agudo Galaad y a con acento agudo Basán. There was also a lot for the rest of the children of Manasseh by their families, for the children of Abiezer, and for the children of Helek, and for the children of Asriel, and for the children of Shechem, and for the children of Hefer, and for the children of Shemida. These were the male children of Manasseh the son of Joseph by their families. Tuvieron también suerte los otros hijos de Manasés conforme a con acento agudo sus familias, los hijos de Abiezer, y los hijos de Elec, y los hijos de Esriel, y los hijos de Siche con acento circunflejo M, y los hijos de Efer, y los hijos de Semida. Estos fueron los hijos varones de Manasés hijo de José, por sus familias. But Zelophehad, the son of Hefer, the son of Gilead, the son of Machir, the son of Manasseh, had no sons, but daughters, and these are the names of his daughters, Mahlah, and Noah, Hoglah, Milcah, and Tirzah. Pero Salfaat, hijo de Efer, hijo de Galaad, hijo de Machi con acento circunflejo R, hijo de Manasés, no tuvo hijos, sino hijas, los nombres de las cuales son estos: Mahlah, Noah, Hoglah, Milcha con acento circunflejo, y Tirzah. And they came near before Eleazar the priest, and before Joshua the son of Nun, and before the princes, saying, The Lord commanded Moses to give us an inheritance among our brethren. Therefore according to the commandment of the Lord he gave them an inheritance among the brethren of their father. Estas vinieron delante de Eleazar sacerdote, y de Josué hijo de Nun, y de los príncipes, y dijeron: Jehová mandó a con acento agudo Moisés que nos diese herencia entre nuestros hermanos. Y él les dio herencia entre los hermanos del padre de ellas, conforme al dicho de Jehová. And there fell 10 portions to Manasseh, beside the land of Gilead and Bashan, which were on the other side Jordan. Y cayeron a con acento agudo Manasés 10 suertes a con acento agudo más de la tierra de Galaad y de Basán, que está de la otra parte del Jordán. Because the daughters of Manasseh had an inheritance among his sons, and the rest of Manasseh's sons had the land of Gilead. Porque las hijas de Manasés poseyeron herencia entre sus hijos, y la tierra de Galaad fue de los otros hijos de Manasés. And the coast of Manasseh was from Asher to Meshmetha,
that lieth before Shechem, and the border went along on the right hand unto the inhabitants of Tappuah. Y fue el término de Manasés desde Aser hasta Micmetat, la cual está delante de Siche con acento circunflejo M, y va este término a con acento agudo a la mano derecha, a con acento agudo a los que habitan en Tappuah. Now Manasseh had the land of Tappuah, but Tappuah on the border of Manasseh belonged to the children of Ephraim. Y la tierra de Tappuah fue de Manasés, pero Tappuah, que está junto al término de Manasés, es de los hijos de Efraim. And the coast descended unto the river Cana, southward of the river. These cities of Ephraim are among the cities of Manasseh. The coast of Manasseh also was on the north side of the river, and the outgoings of it were at the sea. Y desciende este término al arroyo de Cana, hacia el mediodía del arroyo. Estas ciudades de Efraim están entre las ciudades de Manasés, y el término de Manasés es desde el norte del mismo arroyo, y sus salidas son a con acento agudo la mar. Southward it was Ephraim's, and northward it was Manasseh's, and the sea is his border, and they met together in Asher on the north, and in Issachar on the east. Efraim al mediodía, y Manasés al norte, y la mar es su término, y encuéntranse con Asera con acento agudo a la parte del norte, y con Issachar con acento circunflejo R al oriente. And Manasseh had in Issachar and in Asher Bethshean and her towns, and Ibalim and her towns, and the inhabitants of Dur and her towns, and the inhabitants of Indor and her towns, and the inhabitants of Tinach and her towns, and the inhabitants of Megiddo and her towns, even 3 countries. Tuvo también Manasés en Issachar con acento circunflejo R y en Asera con acento agudo Betsan y sus aldeas, e con acento agudo Ibleam y sus aldeas, y los moradores de Dor y sus aldeas, y los moradores de Endor y sus aldeas, y los moradores de Taanach y sus aldeas, y los moradores de Megiddo y sus aldeas, 3 provincias. Yet the children of Manasseh could not drive out the inhabitants of those cities, but the Canaanites would dwell in that land. Mas los hijos de Manasés no pudieron echar a con acento agudo los de aquellas ciudades, antes el cananeo quiso habitar en la tierra. Yet it came to pass, when the children of Israel were waxen strong, that they put the Canaanites to tribute, but did not utterly drive them out. Empero cuando los hijos de Israel tomaron fuerzas, hicieron tributario al cananeo, mas no lo echaron. And the children of Joseph spake unto Joshua, saying, Why hast thou given me but 1 lot and 1 portion to inherit, seeing I am a great people, for as much as the Lord hath blessed me hitherto? Y los hijos de José hablaron a con acento agudo Josué, diciendo, ¿por qué me has dado por heredad una sola suerte y una sola parte, siendo yo un pueblo tan grande y que Jehová me ha así bendecido hasta ahora? And Joshua answered them, If thou be a great people, then get thee up to the wood country, and cut down for thyself there in the land of the Perizzites and of the giants, if Mount Ephraim be too narrow for thee. Y Josué les respondió, Si eres pueblo tan grande, sube tú al monte, y corta para ti allí en la tierra del Fereceo y de los gigantes, pues que el monte de Efraim es angosto para ti. And the children of Joseph said, The hill is not enough for us, and all the Canaanites that dwell in the land of the valley have chariots of iron, both they who are of Bethshean and her towns, and they who are of the valley of Jezreel. Y los hijos de José dijeron, No nos bastará con acento agudo nosotros este monte, y todos los cananeos que habitan la tierra de la campiña, tienen carros cerrados, los que están en Betsan y en sus aldeas, y los que están en el valle de Jereel. And Joshua spake unto the house of Joseph, even to Ephraim and to Manasseh, saying, Thou art a great people, and hast great power, thou shalt not have 1 lot only. Entonces Josué respondió a con acento agudo la casa de José,
a con acento agudo Efraín y Manases, diciendo, tú eres gran pueblo, y tienes gran fuerza, no tendrás una sola suerte. But the mountain shall be thine, for it is a wood, and thou shalt cut it down, and the outgoings of it shall be thine, for thou shalt drive out the Canaanites, though they have iron chariots, and though they be strong. Mas aquel monte será tuyo, que bosque es, y tú lo cortarás, y serán tuyos sus términos, porque tú echarás al cananeo, aunque tenga carros cerrados, y aunque sea fuerte. Chapter 18. Verse 1. And the whole congregation of the children of Israel assembled together at Shiloh, and set up the tabernacle of the congregation there. And the land was subdued before them. Capítulo 18. Y toda la congregación de los hijos de Israel se juntó en Silo, y asentaron allí el tabernáculo del testimonio, después que la tierra les fue sujeta. And there remained among the children of Israel 7 tribes, which had not yet received their inheritance. Mas habían quedado en los hijos de Israel 7 tribus, a con acento agudo las cuales aún no habían repartido su posesión. And Joshua said unto the children of Israel, How long are ye slack to go to possess the land, which the Lord God of your fathers hath given you? Y Josué dijo a con acento agudo a los hijos de Israel, ¿hasta cuándo seréis negligentes para venir a con acento agudo poseer la tierra que os ha dado Jehová el Dios de vuestros padres? Give out from among you 3 men for each tribe, and I will send them, and they shall rise, and go through the land, and describe it according to the inheritance of them, and they shall come again to me. Señalad 3 varones de cada tribu, para que yo los envíe, y que ellos se levanten, y recorran la tierra, y la describan conforme a con acento agudo sus heredades, y se tornen a con acento agudo mí. And they shall divide it into 7 parts, Judah shall abide in their coast on the south, and the house of Joseph shall abide in their coasts on the north. Y la dividirán en 7 partes, y Judá estará en su término al mediodía, y los de la casa de José estarán en el suyo al norte. Ye shall therefore describe the land into 7 parts, and bring the description hither to me, that I may cast lots for you here before the Lord our God. Vosotros, pues, delinearéis la tierra en 7 partes, y me traeréis la descripción aquí, y yo os echaré las suertes aquí delante de Jehová nuestro Dios. But the Levites have no part among you, for the priesthood of the Lord is their inheritance, and Gad, and Reuben, and half the tribe of Manasseh, have received their inheritance beyond Jordan on the east, which Moses the servant of the Lord gave them. Empero los levitas ninguna parte tienen entre vosotros, porque el sacerdocio de Jehová es la heredad de ellos, Gad también ni Rubén, y la media tribu de Manasés, ya han recibido su heredad de la otra parte del Jordán al oriente, la cual les dio Moisés siervo de Jehová. And the men arose, and went away, and Joshua charged them that went to describe the land, saying, Go and walk through the land, and describe it, and come again to me, that I may here cast lots for you before the Lord in Shiloh. Levantándose pues aquellos varones, fueron, y mandó Josué a con acento agudo los que iban para delinear la tierra, diciéndoles, Id, recorred la tierra, y delineadla, y tornad a con acento agudo mí, para que yo os eche las suertes aquí delante de Jehová en Silo. And the men went and passed through the land, and described it by cities into 7 parts in a book, and came again to Joshua to the host at Shiloh. Fueron pues aquellos varones y pasearon la tierra, delineándola por ciudades en 7 partes en un libro, y tornaron a con acento agudo Josué al campo en Silo. And Joshua cast lots for them in Shiloh before the Lord, and there Joshua divided the land unto the children of Israel according to their divisions. Y Josué les echó las suertes delante de Jehová en Silo.
Y allí repartió Josué la tierra con acento agudo los hijos de Israel por sus porciones. And the lot of the tribe of the children of Benjamin came up according to their families, and the coast of their lot came forth between the children of Judah and the children of Joseph. Y sacóse la suerte de la tribu de los hijos de Benjamín por sus familias, y salió el término de su suerte entre los hijos de Judá y los hijos de José. And their border on the north side was from Jordan, and the border went up to the side of Jericho on the north side, and went up through the mountains westward, and the goings out thereof were at the wilderness of Bethaven. Y fue el término de ellos al lado del norte desde el Jordán, y sube aquel término al lado de Jericó al norte, sube después al monte hacia el occidente, y viene a con acento agudo salir al desierto de Bethaven. And the border went over from thence toward Luz, to the side of Luz, which is Bethel, southward, and the border descended to Ataroth-Da'ar, near the hill that lieth on the south side of the nether Beth-Aaron. Y de allí pasa aquel término a con acento agudo Luz, por el lado de Luz, esta es Betel, hacia el mediodía. Y desciende este término de Ataroth-Da'ar al monte que está al mediodía de Bet-Horon la de abajo. And the border was drawn thence, and compassed the corner of the sea southward, from the hill that lieth before Beth-Aaron southward, and the goings out thereof were at Kirjath-Baal, which is Kirjath-Jearim, a city of the children of Judah. This was the west quarter. Y torna a este término, y da vuelta al lado de la mar, al mediodía hasta el monte que está delante de Bet-Horon al mediodía, y viene a con acento agudo salir a con acento agudo chi con acento circunflejo Riat-Baal, que es chi con acento circunflejo Riat-Jearim, ciudad de los hijos de Judá. Este es el lado del occidente. And the south quarter was from the end of Kirjath-Jearim, and the border went out on the west, and went out to the well of waters of Nephtoah. Y el lado del mediodía es desde el cabo de chi con acento circunflejo Riat-Jearim, y sale el término al occidente, y sale a con acento agudo la fuente de las aguas de Nephtoah. And the border came down to the end of the mountain that lieth before the valley of the son of Hinnom, and which is in the valley of the giants on the north, and descended to the valley of Hinnom, to the side of Jebusi on the south, and descended to Enrogel. Y desciende aqueste término al cabo del monte que está delante del valle del hijo de Hinnom, que está en la campiña de los gigantes hacia el norte, desciende luego al valle de Hinnom, al lado del Jebuseo al mediodía, y de allí desciende a con acento agudo la fuente de Rogel. And was drawn from the north, and went forth to En-shemesh, and went forth toward Jaleeleth, which is over against the going up of Adamim, and descended to the stone of Bohan the son of Reuben. Y del norte torna y sale a con acento agudo en Semes, y de allí sale a con acento agudo Gelilot, que está delante de la subida de Adummim, y descendía a con acento agudo la piedra de Boán, hijo de Rubén. And passed along toward the side over against Araba northward, and went down unto Araba. Y pasa al lado que está delante de la campiña del norte, y desciende a con acento agudo los llanos. And the border passed along to the side of Beth-Hogla northward, and the outgoings of the border were at the north bay of the Salt Sea at the south end of Jordan. This was the south coast. Y torna a con acento agudo pasar este término por el lado de Bet-Hogla hacia el norte, y viene a con acento agudo salir el término a con acento agudo la lengua del mar Salado al norte, al cabo del Jordán al mediodía. Este es el término de hacia el mediodía. And Jordan was the border of it on the east side. This was the inheritance of the children of Benjamin, by the coasts thereof round about, according to their families. Y el Jordán acaba a aqueste término al lado del oriente. Esta es la heredad de los hijos de Benjamín por sus términos alrededor,
conforme a con acento agudo sus familias. Now the cities of the tribe of the children of Benjamin according to their families were Jericho, and Bethogla, and the valley of Keziz. Las ciudades de la tribu de los hijos de Benjamín, por sus familias, fueron Jericó, Betogla, y el valle de Casis. And Betharaba, and Zemraim, and Bethel. Betaraba, Samaraim, y Betel. And Avim, and Para, and Ephra. Y Abim, y Para, y Ofra. And Chephar Hammani, and Ophni, and Gaba, 12 cities with their villages. Y Cefarammonai, Ofni, y Gaba, 12 ciudades con sus aldeas. Gibeon, and Ramah, and Beroth. Gabaón, Rama, Berot. And Mizpah, and Chephira, and Moza. Y Mizpa, Chefira, y Moza. And Rekem, and Rapeel, and Darala. Recom, Irpeel y Tarala. And Zillah, Eleph, and Jebusi, which is Jerusalem, Jibeth, and Kirjath, 14 cities with their villages. This is the inheritance of the children of Benjamin according to their families. Y Sela, Elef, Jebus, que es Jerusalem, Gibeat, y Chi con acento circunflejo Riat, 14 ciudades con sus aldeas. Esta es la heredad de los hijos de Benjamín, conforme a con acento agudo sus familias. Chapter 19. Verse 1. And the second lot came forth to Simeon, even for the tribe of the children of Simeon according to their families, and their inheritance was within the inheritance of the children of Judah. Capítulo 19. La segunda suerte salió por Simeón, por la tribu de los hijos de Simeón conforme a con acento agudo sus familias, y su heredad fue entre la heredad de los hijos de Judá. And they had in their inheritance Beersheba, or Sheba, and Molada. Y tuvieron en su heredad a con acento agudo Beerseba, Seba, y Molada. And Hazar Shual, and Bala, and Asm. Asar Sual, Bala, y Esem. And Eltolad, and Bethel, and Hormah. El Tolad, Betul, y Orma. And Ziklag, and Beth Markaboth, and Hazar Susa. Siklag, Bet Marcha con acento circunflejo Bot, y Asar Susa. And Bethelboth, and Sharuim, 13 cities and their villages. Bet Lebaot, y Saruen, 13 ciudades con sus aldeas. Ain, Remen, and Ether, and Ashan, 4 cities and their villages. Ain, Rimón, Eter, y Asan, 4 ciudades con sus aldeas. And all the villages that were round about these cities to Bilith-beer, Ramoth of the south. This is the inheritance of the tribe of the children of Simeon according to their families. Y todas las aldeas que estaban alrededor de estas ciudades hasta Baalat-beer, que es Ramat del mediodía. Esta es la heredad de la tribu de los hijos de Simeón, según sus familias. Out of the portion of the children of Judah was the inheritance of the children of Simeon, for the part of the children of Judah was too much for them, therefore the children of Simeon had their inheritance within the inheritance of them. De la suerte de los hijos de Judá fue sacada la heredad de los hijos de Simeón, por cuanto la parte de los hijos de Judá era excesiva para ellos. Así que los hijos de Simeón tuvieron su heredad en medio de la de ellos. And the third lot came up for the children of Zebulun according to their families, and the border of their inheritance was unto Sarid. La tercera suerte salió por los hijos de Zabulón conforme a con acento agudo sus familias, y el término de su heredad fue hasta Sarid. And their border went up toward the sea, and Marilah, and reached to Dabasheth, and reached to the river that is before Jokneam. Y su término sube hasta la mar y hasta Merala, y llega hasta Dabbeset, y de allí llega al arroyo que está delante de Jokneam. And turned from Sarid eastward toward the sun rising unto the border of Chisloth-Tabor, and then goeth out to Dabrat, and goeth up to Japhia. Y tornando de Sarid hacia oriente, donde nace el sol al término de Chisilot-Tabor,
sale a con acento agudo Dabrat, y sube a con acento agudo Jafia. And from thence passeth on the east to Gittahfer, to Etakazan, and goeth out to Remen-meth or to Ne. Y pasando de allí hacia el lado oriental a con acento agudo Giteferia con acento agudo Itakazin, sale a con acento agudo Rimón rodeando a con acento agudo Nea. And the border compasseth it on the north side to Hanathon, and the outgoings thereof are in the valley of Jiphtal. Y de aquí torna este término al norte a con acento agudo Anatón, viniendo a con acento agudo salir al valle de Iftael. And Katath, and Nahal, and Shimron, and Idalah, and Bethlehem, 12 cities with their villages. Y abraza Cata, y Naalal, y Sirón, con acento agudo Ideala, y Betlehem, 12 ciudades con sus aldeas. This is the inheritance of the children of Zebulun according to their families, these cities with their villages. Esta es la heredad de los hijos de Zabulón por sus familias, estas ciudades con sus aldeas. And the fourth lot came out to Issachar, for the children of Issachar according to their families. La cuarta suerte salió por Isacha con acento circunflejo R, por los hijos de Isacha con acento circunflejo R conforme a con acento agudo sus familias. And their border was toward Jezreel, and Chesaloth, and Shunem. Y fue su término Ireel, y Chesuyot, y Sunem. And Hapraim, and Shun, and Anaharat. Y Afaraim, y Sion, y Anaharat. And Rabbath, and Gishon, and Abez. Y Rabbit, y Chision, y Ebes. And Remeth, and in Ganim, and in Haddah, and Bethbaz. Y Ramed, y en Ganim, y en Adda y Bet-Pases. And the coast reacheth to Tabor, and Shehazima, and Beth-Shemesh, and the outgoings of their border were at Jordan, 16 cities with their villages. Y llega este término hasta Tabor, y Saasim, y Bet-Semes, y sale su término al Jordán, 16 ciudades con sus aldeas. This is the inheritance of the tribe of the children of Issachar according to their families, the cities and their villages. Esta es la heredad de la tribu de los hijos de Isacha con acento circunflejo R conforme a con acento agudo sus familias, estas ciudades con sus aldeas. And the fifth lot came out for the tribe of the children of Asher according to their families. Y salió la quinta suerte por la tribu de los hijos de Aser por sus familias. And their border was Helkath, and Hali, and Beton, and Akshep. Y su término fue Elcha con acento circunflejo T, y Ali, y Betén, y Aksaf. And Alamelech, and Ahmed, and Masiel, and reacheth to Carmel westward, and to Shir-Libnath. Y Alamelech, y Ameat, y Miseal, y llega hasta Carmel al occidente, y a con acento agudo Shir-Libnath. And turneth toward the sun rising to Beth-Dagn, and reacheth to Zebulun, and to the valley of Jiphtal toward the north side of Beth-Emek, and Neiel, and goeth out to Cabal on the left hand. Y tornando de donde nace el sol a con acento agudo Bet-Dagón, llega a con acento agudo Zabulón, y al valle de Iftael al norte, a con acento agudo Bet-Emek, y a con acento agudo Neiel, y sale a con acento agudo Kabul a con acento agudo la izquierda. And Hebron, and Rehob, and Hammon, and Cana, even unto great Zidon. Y abraza a con acento agudo Hebrón, y Rehob, y Ammón, y Cana, hasta la gran Sidón. And then the coast turneth to Ramah, and to the strong city Tyre, and the coast turneth to Hosah, and the outgoings thereof are at the sea from the coast to Akzib. Y torna de allí este término a con acento agudo Orma, y hasta la fuerte ciudad de Tiro, y torna este término a con acento agudo Osa, y sale a con acento agudo a la mar desde el territorio de Atzib. Ummah also, and Aphek, and Rehob, 22 cities with their villages. Abraza también Umma, y Afek, y Rehob,
22 ciudades con sus aldeas. This is the inheritance of the tribe of the children of Asher according to their families, these cities with their villages. Esta es la heredad de la tribu de los hijos de Aser por sus familias, estas ciudades con sus aldeas. The sixth lot came out to the children of Naphtali, even for the children of Naphtali according to their families. La sexta suerte salió por los hijos de Neftalí, por los hijos de Neftalí conforme a con acento agudo sus familias. And their coast was from Heleph, from Elon to Zenanum, and Dodami, Nekeb, and Jabneel, unto Lucum, and the outgoings thereof were at Jordan. Y fue su término desde Elef, y a Saananim, y a Gamineceb, y Jabneel, hasta Lacum, y sale al Jordán. And then the coast turneth westward to Aznothtabur, and goeth out from thence to Hukkok, and reacheth to Zebulun on the south side, and reacheth to Asher on the west side, and to Judah upon Jordan toward the sunrising. Y tornando de allí este término hacia el occidente a con acento agudo Aznot Tabor, pasa de allí a con acento agudo Ucuca, y llega hasta Zabulón al mediodía, y al occidente confina con Aser, y con Judá al Jordán hacia donde nace el sol. And the fenced cities are Ziddim, Zer, and Hamath, Rakkath, and Chinnereth. Y las ciudades fuertes son Siddim, Ser, y Amat, Rakkat, y Cinerot. And Adama, and Rama, and Hazer. Y Adama, y Rama, y Asor. And Kadesh, and Edrei, and in Hazar. Y Cedes, y Edrei, y en Asor. And Iron, and Migdal, Horam, and Bethanoth, and Bethshemesh, 19 cities with their villages. Eirón, y Migdalel, y Orem, y Betanat, y Betsemes, 19 ciudades con sus aldeas. This is the inheritance of the tribe of the children of Naphtali according to their families, the cities and their villages. Esta es la heredad de la tribu de los hijos de Neftalí por sus familias, estas ciudades con sus aldeas. And the seventh lot came out for the tribe of the children of Dan according to their families. La séptima suerte salió por la tribu de los hijos de Dan por sus familias. And the coast of their inheritance was Zorah, and Eshtaol, and Rishimesh. Y fue el término de su heredad, Sora, y Estaol, con acento agudo Irsemes. And Shealaban, and Ajalon, and Jethla. Y Saalabin, y Ailon, y Jetla. And Elon, and Thimnatha, and Ekron. Y Elon, y Timnata, y Ekron. And Eltekeh, and Gibeton, and Belath. Y el teche con acento circunflejo, Gibbetón, y Baalat. And Jehud, and Ben-Barak, and Gath-Rimmon. Y Jeud, y Beneberak, y Gad-Rimmon. And Mejarkon, and Rakkon, with the border before Japho. Y Mejarkon, y Rakkon, con el término que está delante de Joppa. And the coast of the children of Dan went out too little for them, therefore the children of Dan went up to fight against Leshem, and took it, and smote it with the edge of the sword, and possessed it, and dwelt therein, and called Leshem, Dan, after the name of Dan their father. Y faltóles término a con acento agudo los hijos de Dan, y subieron los hijos de Dan y combatieron a con acento agudo Lesem, y tomándola metieronla a con acento agudo filo de espada, y la poseyeron, y habitaron en ella, y llamaron a con acento agudo Lesem, Dan, del nombre de Dan su padre. This is the inheritance of the tribe of the children of Dan according to their families, these cities with their villages. Esta es la heredad de la tribu de los hijos de Dan conforme a con acento agudo sus familias, estas ciudades con sus aldeas. When they had made an end of dividing the land for inheritance by their coasts, the children of Israel gave an inheritance to Joshua the son of Nun among them. Y después que acabaron de repartir la tierra en heredad por sus términos, dieron los hijos de Israel heredad a con acento agudo Josué hijo de Nun en medio de ellos.
according to the word of the Lord they gave him the city which he asked, even Timnathsra in Mount Ephraim, and he built the city, and dwelt therein. Según la palabra de Jehová, le dieron la ciudad que él pidió, Timnath-sera, en el monte de Efraín, y él reedificó la ciudad, y habitó en ella. These are the inheritances, which Eleazar the priest, and Joshua the son of Nun, and the heads of the fathers of the tribes of the children of Israel, divided for an inheritance by lot in Shiloh before the Lord, at the door of the tabernacle of the congregation. So they made an end of dividing the country. Estas son las heredades que Eleazar sacerdote, y Josué hijo de Nun, y los principales de los padres, entregaron por suerte en posesión con acento agudo a las tribus de los hijos de Israel en Silo delante de Jehová, con acento agudo la entrada del tabernáculo del testimonio, y acabaron de repartir la tierra. Chapter 20. Verse 1. The Lord also spake unto Joshua, saying. Capítulo 20. Y habló Jehová con acento agudo Josué, diciendo. Speak to the children of Israel, saying, Appoint out for you cities of refuge, whereof I spake unto you by the hand of Moses. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo, señalaos las ciudades de refugio, de las cuales yo os hablé por Moisés. That the slayer that killeth any person you unawares and unwittingly may flee thither, and they shall be your refuge from the avenger of blood. Para que se acoja allí el homicida que mataría con acento agudo a alguno por hierro y no con acento agudo sabiendas, que os sean por acogimiento del cercano del muerto. And when he that doth flee unto one of those cities shall stand at the entering of the gate of the city, and shall declare his cause in the ears of the elders of that city, they shall take him into the city unto them, and give him a place, that he may dwell among them. Y el que se acogiere con acento agudo a alguna de aquellas ciudades, presentaráse con acento agudo a la puerta de la ciudad, y dirá sus causas, oyéndolo los ancianos de aquella ciudad, y ellos le recibirán consigo dentro de la ciudad, y le darán lugar que habite con ellos. And if the avenger of blood pursue after him, then they shall not deliver the slayer up into his hand, because he smote his neighbor unwittingly, and hated him not before time. Y cuando el cercano del muerto le siguiere, no entregarán en su mano al homicida, por cuanto hirió con acento agudo su prójimo por hierro, ni tuvo con él antes enemistad. And he shall dwell in that city, until he stand before the congregation for judgment, and until the death of the high priest that shall be in those days, then shall the slayer return, and come unto his own city, and unto his own house, unto the city from whence he fled. Y quedará en aquella ciudad hasta que parezca en juicio delante del ayuntamiento, hasta la muerte del gran sacerdote que fuere en aquel tiempo. Entonces el homicida tornará y vendrá con acento agudo su ciudad y con acento agudo su casa y con acento agudo la ciudad de donde huyó. And they appointed Kedesh in Galilee in Mount Naphtali, and Shechem in Mount Ephraim, and Kirjatharba, which is Hebron, in the mountain of Judah. Entonces señalaron con acento agudo Cedes en Galilea, en el monte de Neftali, y con acento agudo Siche con acento circunflejo M en el monte de Efraín, y con acento agudo Chi con acento circunflejo Riatarba, que es Hebrón, en el monte de Judá. And on the other side Jordan by Jericho eastward, they assigned Bezer in the wilderness upon the plain out of the tribe of Reuben, and Ramoth in Gilead out of the tribe of Gad, and Golan in Bashan out of the tribe of Manasseh. Y de la otra parte del Jordán de Jericó, al oriente, señalaron con acento agudo Beser en el desierto, en la llanura de la tribu de Rubén, y con acento agudo Ramot en Galaad de la tribu de Gad, y con acento agudo Gaulón en Basán de la tribu de Manasés.
These were the cities appointed for all the children of Israel, and for the stranger that sojourneth among them, that whosoever killeth any person at unawares might flee thither, and not die by the hand of the avenger of blood, until he stood before the congregation. Estas fueron las ciudades señaladas para todos los hijos de Israel, y para el extranjero que morase entre ellos, para que se acogiese a con acento agudo ellas cualquiera que hiriese hombre por hierro, y no muriese por mano del cercano del muerto, hasta que compareciese delante del ayuntamiento. Chapter 21. Verse 1. Then came near the heads of the fathers of the Levites unto Eleazar the priest, and unto Joshua the son of Nun, and unto the heads of the fathers of the tribes of the children of Israel. Capítulo 21. Y los principales de los padres de los levitas vinieron a con acento agudo Eleazar sacerdote, y a con acento agudo Josué hijo de Nun, y a con acento agudo los principales de los padres de las tribus de los hijos de Israel. And they spake unto them at Shiloh in the land of Canaan, saying, The Lord commanded by the hand of Moses to give us cities to dwell in, with the suburbs thereof for our cattle. Y habláronles en Silo en la tierra de Canaán, diciendo, Jehová mandó por Moisés que nos fuesen dadas villas para habitar, con sus ejidos para nuestras bestias. And the children of Israel gave unto the Levites out of their inheritance, at the commandment of the Lord, these cities and their suburbs. Entonces los hijos de Israel dieron a con acento agudo los levitas de sus posesiones, conforme a con acento agudo la palabra de Jehová, estas villas con sus ejidos. And the lot came out for the families of the Kohathites, and the children of Aaron the priest, which were of the Levites, had by lot out of the tribe of Judah, and out of the tribe of Simeon, and out of the tribe of Benjamin, 13 cities. Y salió la suerte por las familias de los coatitas, y fueron dadas por suerte a con acento agudo los hijos de Aarón sacerdote, que eran de los levitas, por la tribu de Judá, por la de Simeón y por la de Benjamín, 13 villas. And the rest of the children of Kohath had by lot out of the families of the tribe of Ephraim, and out of the tribe of Dan, and out of the half-tribe of Manasseh, 10 cities. Y a con acento agudo a los otros hijos de Coat se dieron por suerte 10 villas de las familias de la tribu de Efraín, y de la tribu de Dan, y de la media tribu de Manasés. And the children of Gershon had by lot out of the families of the tribe of Issachar, and out of the tribe of Asher, and out of the tribe of Naphtali, and out of the half-tribe of Manasseh in Bashan, 13 cities. Y a con acento agudo a los hijos de Gersón, por las familias de la tribu de Isachar con acento circunflejo R, y de la tribu de Aser, y de la tribu de Neftali, y de la media tribu de Manasés en Basán, fueron dadas por suerte 13 villas. The children of Merari by their families had out of the tribe of Reuben, and out of the tribe of Gad, and out of the tribe of Zebulun, 12 cities. A los hijos de Merari por sus familias se dieron 12 villas por la tribu de Rubén, y por la tribu de Gad, y por la tribu de Zabulón. And the children of Israel gave by lot unto the Levites these cities with their suburbs, as the Lord commanded by the hand of Moses. Y así dieron por suerte los hijos de Israel a con acento agudo los levitas estas villas con sus ejidos, como Jehová lo había mandado por Moisés. And they gave out of the tribe of the children of Judah, and out of the tribe of the children of Simeon, these cities which are here mentioned by name. Y de la tribu de los hijos de Judá, y de la tribu de los hijos de Simeón dieron estas villas que fueron nombradas. Which the children of Aaron, being of the families of the Kohathites, who were of the children of Levi, had, for theirs was the first lot. Y la primera suerte fue de los hijos de Aarón, de la familia de Coat, de los hijos de Leví. And they gave them the city of Arba the father of Enoch, which city is Hebron, in the hill country of Judah,
with the suburbs thereof round about it. A los cuales dieron Chi con acento circunflejo Riat Arba, del padre de Anac, la cual es Hebrón, en el monte de Judá, con sus ejidos en sus contornos. But the fields of the city, and the villages thereof, gave they to Caleb the son of Jephunneh for his possession. Mas el campo de aquesta ciudad y sus aldeas dieron a con acento agudo Caleb hijo de Jefón, por su posesión. Thus they gave to the children of Aaron the priest Hebron with her suburbs, to be a city of refuge for the slayer, and Libnah with her suburbs. Y a con acento agudo a los hijos de Aarón sacerdote dieron la ciudad de refugio para los homicidas, a con acento agudo Hebrón con sus ejidos, y a con acento agudo Libna con sus ejidos. And Jadar with her suburbs, and Ishmoah with her suburbs. Y a con acento agudo Jatir con sus ejidos, y a con acento agudo Estemoa con sus ejidos. And Holon with her suburbs, and Debir with her suburbs. A Elón con sus ejidos, y a con acento agudo Debir con sus ejidos. And Dan with her suburbs, and Judah with her suburbs, and Beth-Shemesh with her suburbs, 9 cities out of those 2 tribes. Ain con sus ejidos, a con acento agudo Juta con sus ejidos, y a con acento agudo Bet-Semes con sus ejidos, 9 villas de estas 2 tribus. And out of the tribe of Benjamin, Gibeon with her suburbs, Jeba with her suburbs. Y de la tribu de Benjamín, a con acento agudo Gibeón con sus ejidos, a con acento agudo Jeba con sus ejidos. Anathoth with her suburbs, and Almon with her suburbs, 4 cities. A Anatot con sus ejidos, a con acento agudo Almón con sus ejidos, 4 villas. All the cities of the children of Aaron, the priests, were 13 cities with their suburbs. Todas las villas de los sacerdotes, hijos de Aarón, son 13 con sus ejidos. And the families of the children of Kohath, the Levites which remained of the children of Kohath, even they had the cities of their lot out of the tribe of Ephraim. Mas las familias de los hijos de Coat, levitas, los que quedaban de los hijos de Coat, recibieron por suerte villas de la tribu de Efraín. For they gave them Shechem with her suburbs in Mount Ephraim, to be a city of refuge for the slayer, and Jezer with her suburbs. Y diéronles a con acento agudo Siche con acento circunflejo M, villa de refugio para los homicidas, con sus ejidos, en el monte de Efraín, y a con acento agudo Geser con sus ejidos. And Kibzaim with her suburbs, and Beth-Aaron with her suburbs, 4 cities. Y a con acento agudo Kibzaim con sus ejidos, y a con acento agudo Bet-Horon con sus ejidos, 4 villas. And out of the tribe of Dan, Ultik with her suburbs, Gibeton with her suburbs. Y de la tribu de Dana con acento agudo el Teco con sus ejidos, a con acento agudo Gibetón con sus ejidos. Ajalon with her suburbs, Gathrimmon with her suburbs, 4 cities. A Ayalón con sus ejidos, a con acento agudo Gad-Rimmón con sus ejidos, 4 villas. And out of the half-tribe of Manasseh, Danach with her suburbs, and Gathrimmon with her suburbs, 2 cities. Y de la media tribu de Manasés, a con acento agudo Taaná con sus ejidos, y a con acento agudo Gad-Rimmón con sus ejidos, 2 villas. All the cities were 10 with their suburbs for the families of the children of Kohath that remained. Todas las villas para el resto de las familias de los hijos de Coat fueron 10 con sus ejidos. And unto the children of Gershon, of the families of the Levites, out of the other half-tribe of Manasseh they gave Golan in Bashan with her suburbs, to be a city of refuge for the slayer, and Bishtera with her suburbs, 2 cities. A los hijos de Gersón de las familias de los levitas, dieron la villa de refugio para los homicidas, de la media tribu de Manasés,
A con acento agudo Gaulón en Basán con sus ejidos, y A con acento agudo Bosra con sus ejidos, 2 villas. And out of the tribe of Issachar, Kishon with her suburbs, Daber with her suburbs. Y de la tribu de Isacha con acento circunflejo R, A con acento agudo Cesión con sus ejidos, A con acento agudo Daberet con sus ejidos. Jarmuth with her suburbs, Enganim with her suburbs, 4 cities. A Jarmut con sus ejidos, y A con acento agudo Enganim con sus ejidos, 4 villas. And out of the tribe of Asher, Mishal with her suburbs, Abdon with her suburbs. Y de la tribu de Aser, A con acento agudo Miseal con sus ejidos, A con acento agudo Abdón con sus ejidos. Helkath with her suburbs, and Rehob with her suburbs, 4 cities. A Elcha con acento circunflejo TH con sus ejidos, y A con acento agudo Rehob con sus ejidos, 4 villas. And out of the tribe of Naphtali, Kadesh in Galilee with her suburbs, to be a city of refuge for the slayer, and Hamadar with her suburbs, and Kartan with her suburbs, 3 cities. Y de la tribu de Neftali, la villa de refugio para los homicidas, A con acento agudo Cedes en Galilea con sus ejidos, A con acento agudo Ammoddor con sus ejidos, y A con acento agudo Cartán con sus ejidos, 3 villas. All the cities of the Gershonites according to their families were 13 cities with their suburbs. Todas las villas de los gersonitas por sus familias fueron 13 villas con sus ejidos. And unto the families of the children of Merari, the rest of the Levites, out of the tribe of Zebulun, Jokneam with her suburbs, and Karta with her suburbs. Y A con acento agudo a las familias de los hijos de Merari, levitas que quedaban, dióseles de la tribu de Zabulón, A con acento agudo Jogneán con sus ejidos, Carta con sus ejidos. Dimna with her suburbs, Nahil with her suburbs, 4 cities. Dimna con sus ejidos, Naalal con sus ejidos, 4 villas. And out of the tribe of Reuben, Bezer with her suburbs, and Jehaza with her suburbs. Y de la tribu de Rubén, A con acento agudo Beser con sus ejidos, A con acento agudo Jasa con sus ejidos. Kedemoth with her suburbs, and Mephath with her suburbs, 4 cities. A Cedemot con sus ejidos, y Mefaat con sus ejidos, 4 villas. And out of the tribe of Gad, Ramoth in Gilead with her suburbs, to be a city of refuge for the slayer, and Mahanaim with her suburbs. De la tribu de Gad, la villa de refugio para los homicidas, Ramot en Galaad con sus ejidos, y Mahanaim con sus ejidos. Heshbon with her suburbs, Jazer with her suburbs, 4 cities in all. Esbón con sus ejidos, y Jazer con sus ejidos, 4 villas. So all the cities for the children of Merari by their families, which were remaining of the families of the Levites, were by their lot 12 cities. Todas las villas de los hijos de Merari por sus familias, que restaban de las familias de los levitas, fueron por sus suertes 12 villas. All the cities of the Levites within the possession of the children of Israel were 48 cities with their suburbs. Y todas las villas de los levitas en medio de la posesión de los hijos de Israel, fueron 48 villas con sus ejidos. These cities were every one with their suburbs round about them, thus were all these cities. Y estas ciudades estaban apartadas la una de la otra cada cual con sus ejidos alrededor de ellas, lo cual fue en todas estas ciudades. And the Lord gave unto Israel all the land which he sware to give unto their fathers, and they possessed it, and dwelt therein. Así dio Jehová con acento agudo Israel toda la tierra que había jurado dar con acento agudo sus padres, y poseyeronla, y habitaron en ella. And the Lord gave them rest round about, according to all that he sware unto their fathers,
And there stood not a man of all their enemies before them, the Lord delivered all their enemies into their hand. Y Jehová les dio reposo alrededor, conforme a con acento agudo todo lo que había jurado a con acento agudo sus padres, y ninguno de todos los enemigos les paró delante, sino que Jehová entregó en sus manos a con acento agudo todos sus enemigos. There failed not aught of any good thing which the Lord had spoken unto the house of Israel, all came to pass. No faltó palabra de todas las buenas que habló Jehová con acento agudo a la casa de Israel, todo se cumplió. Chapter 22. Verse 1. Then Joshua called the Reubenites, and the Gadites, and the half-tribe of Manasseh. Capítulo 22. Entonces Josué llamó a con acento agudo los Rubenitas y a con acento agudo los Gaditas, y a con acento agudo la media tribu de Manasés. And said unto them, Ye have kept all that Moses the servant of the Lord commanded you, and have obeyed my voice in all that I commanded you. Y díjoles, Vosotros habéis guardado todo lo que Moisés siervo de Jehová os mandó, y habéis obedecido a con acento agudo mi voz en todo lo que os he mandado. Ye have not left your brethren these many days unto this day, but have kept the charge of the commandment of the Lord your God. No habéis dejado a con acento agudo vuestros hermanos en estos muchos días hasta hoy, antes habéis guardado la observancia de los mandamientos de Jehová vuestro Dios. And now the Lord your God hath given rest unto your brethren, as he promised them, therefore now return ye, and get you unto your tents, and unto the land of your possession, which Moses the servant of the Lord gave you on the other side Jordan. Ahora pues que Jehová vuestro Dios ha dado reposo a con acento agudo vuestros hermanos, como se lo había prometido, volved, y tornad a con acento agudo vuestras tiendas, a con acento agudo a la tierra de vuestras posesiones, que Moisés siervo de Jehová os dio de la otra parte del Jordán. But take diligent heed to do the commandment and the law, which Moses the servant of the Lord charged you, to love the Lord your God, and to walk in all his ways, and to keep his commandments, and to cleave unto him, and to serve him with all your heart and with all your soul. Solamente que con diligencia cuidéis de poner por obra el mandamiento y la ley, que Moisés siervo de Jehová os intimó, que améis a con acento agudo Jehová vuestro Dios, y andéis en todos sus caminos, que guardéis sus mandamientos, y os alleguéis a con acento agudo él, y le sirváis de todo vuestro corazón y de toda vuestra alma. So Joshua blessed them, and sent them away, and they went unto their tents. Y bendiciéndolos Josué, los envió, y fuéronse a con acento agudo sus tiendas. Now to the one half of the tribe of Manasseh Moses had given possession in Bashan, but unto the other half thereof gave Joshua among their brethren on this side Jordan westward. And when Joshua sent them away also unto their tents, then he blessed them. También a con acento agudo a la media tribu de Manasés había dado Moisés posesión en Basán, mas a con acento agudo a la otra media dio Josué heredad entre sus hermanos de esta otra parte del Jordán al occidente, y también a con acento agudo estos envió Josué a con acento agudo sus tiendas, después de haberlos bendecido. And he spake unto them, saying, Return with much riches unto your tents, and with very much cattle, with silver, and with gold, and with brass, and with iron, and with very much raiment, divide the spoil of your enemies with your brethren. Y hablóles, diciendo, Volveos a con acento agudo vuestras tiendas con grandes riquezas, y con grande copia de ganado, con plata, y con oro, y metal, y muchos vestidos. Partid con vuestros hermanos el despojo de vuestros enemigos. And the children of Reuben and the children of Gad and the half-tribe of Manasseh returned, and departed from the children of Israel out of Shiloh, which is in the land of Canaan, to go unto the country of Gilead,
to the land of their possession, whereof they were possessed, according to the word of the Lord by the hand of Moses. Y los hijos de Rubén y los hijos de Gad, y la media tribu de Manasés, se tornaron, y partiéronse de los hijos de Israel, de Silo, que está en la tierra de Canaán, para ir a con acento agudo la tierra de Galaad, a con acento agudo la tierra de sus posesiones, de la cual eran poseedores, según palabra de Jehová por mano de Moisés. And when they came unto the borders of Jordan, that are in the land of Canaan, the children of Reuben and the children of Gad and the half tribe of Manasseh built there an altar by Jordan, a great altar to see to. Y llegando a con acento agudo los términos del Jordán, que está en la tierra de Canaán, los hijos de Rubén y los hijos de Gad, y la media tribu de Manasés, edificaron allí un altar junto al Jordán, un altar de grande apariencia. And the children of Israel heard say, Behold, the children of Reuben and the children of Gad and the half tribe of Manasseh have built an altar over against the land of Canaan, in the borders of Jordan, at the passage of the children of Israel. Y los hijos de Israel oyeron decir como los hijos de Rubén y los hijos de Gad, y la media tribu de Manasés, habían edificado un altar delante de la tierra de Canaán, en los términos del Jordán, al paso de los hijos de Israel. And when the children of Israel heard of it, the whole congregation of the children of Israel gathered themselves together at Shiloh, to go up to war against them. Lo cual como los hijos de Israel oyeron, juntóse toda la congregación de los hijos de Israel en Silo, para subir a con acento agudo pelear contra ellos. And the children of Israel sent unto the children of Reuben, and to the children of Gad, and to the half tribe of Manasseh, into the land of Gilead, Phinehas the son of Eleazar the priest. Y enviaron los hijos de Israel a con acento agudo a los hijos de Rubén y a con acento agudo a los hijos de Gad y a con acento agudo a la media tribu de Manasés en la tierra de Galaad, a con acento agudo Finehas hijo de Eleazar sacerdote. And with them 10 princes, of each chief house a prince throughout all the tribes of Israel, and each one was an head of the house of their fathers among the thousands of Israel. Y a con acento agudo 10 príncipes con él, un príncipe de cada casa paterna de todas las tribus de Israel, cada uno de los cuales era cabeza de familia de sus padres en la multitud de Israel. And they came unto the children of Reuben, and to the children of Gad, and to the half tribe of Manasseh, unto the land of Gilead, and they spake with them, saying, Los cuales vinieron a con acento agudo a los hijos de Rubén y a con acento agudo a los hijos de Gad, y a con acento agudo a la media tribu de Manasés, en la tierra de Galaad, y habláronles, diciendo, Thus saith the whole congregation of the Lord, What trespass is this that ye have committed against the God of Israel, to turn away this day from following the Lord, in that ye have builded you an altar, that ye might rebel this day against the Lord? Toda la congregación de Jehová dice así, ¿qué transgresión es esta con que prevaricáis contra el Dios de Israel, volviéndoos hoy de seguir a con acento agudo Jehová, edificándoos altar para ser hoy rebeldes contra Jehová? Is the iniquity of Peor too little for us, from which we are not cleansed until this day, although there was a plague in the congregation of the Lord? Nos ha sido poco la maldad de Peor, de la que no estamos aún limpios hasta este día, por la cual fue la mortandad en la congregación de Jehová? But that ye must turn away this day from following the Lord? And it will be, seeing ye rebel today against the Lord, that tomorrow he will be wroth with the whole congregation of Israel. Y vosotros os volvéis hoy de seguir a con acento agudo Jehová, mas será que vosotros os rebelaréis hoy contra Jehová, y mañana se airará él contra toda la congregación de Israel. Notwithstanding, if the land of your possession be unclean,
Then pass ye over unto the land of the possession of the Lord, wherein the Lord's tabernacle dwelleth, and take possession among us, but rebel not against the Lord, nor rebel against us, in building you an altar beside the altar of the Lord our God. Que si os parece que la tierra de vuestra posesión es inmunda, pasaos a con acento agudo a la tierra de la posesión de Jehová, en la cual está el tabernáculo de Jehová, y tomad posesión entre nosotros, pero no os rebeléis contra Jehová, ni os rebeléis contra nosotros, edificándoos altar a con acento agudo más del altar de Jehová nuestro Dios. Did not Achan the son of Zerah commit a trespass in the accursed thing, and wrath fell on all the congregation of Israel? And that man perished not alone in his iniquity. No cometió Acha con acento circunflejo N, hijo de Zera, prevaricación en el anatema, y vino ira sobre toda la congregación de Israel? Y aquel hombre no pereció solo en su iniquidad. Then the children of Reuben and the children of Gad and the half-tribe of Manasseh answered, and said unto the heads of the thousands of Israel. Entonces los hijos de Rubén y los hijos de Gad, y la media tribu de Manasés, respondieron y dijeron a con acento agudo los principales de la multitud de Israel. The Lord God of gods, the Lord God of gods, he knoweth, and Israel he shall know, if it be in rebellion, or if in transgression against the Lord, save us not this day. El Dios de los dioses, Jehová, el Dios de los dioses, Jehová, él sabe, y sabrá Israel, si por rebelión o por prevaricación contra Jehová, no nos salves hoy. That we have built us an altar to turn from following the Lord, or if to offer thereon burnt offering or meat offering, or if to offer peace offerings thereon, let the Lord himself require it. Nos hemos edificado altar para tornarnos de en pos de Jehová, o para sacrificar holocausto o presente, o para hacer sobre él sacrificios pacíficos, el mismo Jehová nos lo demande. And if we have not rather done it for fear of this thing, saying, in time to come your children might speak unto our children, saying, what have ye to do with the Lord God of Israel? Asimismo, si no lo hicimos por temor de esto, diciendo, mañana vuestros hijos dirán a con acento agudo nuestros hijos, ¿qué tenéis vosotros con Jehová el Dios de Israel? For the Lord hath made Jordan a border between us and you, ye children of Reuben and children of Gad, ye have no part in the Lord, so shall your children make our children cease from fearing the Lord. Jehová ha puesto por término el Jordán entre nosotros y vosotros, oh hijos de Rubén con acento agudo hijos de Gad, no tenéis vosotros parte en Jehová, y así vuestros hijos harán que nuestros hijos no teman a con acento agudo Jehová. Therefore we said, let us now prepare to build us an altar, not for burnt offering, nor for sacrifice. Por esto dijimos, hagamos ahora por edificarnos un altar, no para holocausto ni para sacrificio. But that it may be a witness between us, and you, and our generations after us, that we might do the service of the Lord before him with our burnt offerings, and with our sacrifices, and with our peace offerings, that your children may not say to our children in time to come, ye have no part in the Lord. Sino para que sea un testimonio entre nosotros y vosotros, y entre los que vendrán después de nosotros, de que podemos hacer el servicio de Jehová delante de él con nuestros holocaustos, con nuestros sacrificios, y con nuestros pacíficos, y no digan mañana vuestros hijos a con acento agudo los nuestros, vosotros no tenéis parte en Jehová. Therefore said we, that it shall be, when they should so say to us or to our generations in time to come, that we may say again, behold the pattern of the altar of the Lord, which our fathers made, not for burnt offerings, nor for sacrifices, but it is a witness between us and you. Nosotros, pues, dijimos,
Si aconteciere que tal digan a con acento agudo nosotros, o a con acento agudo nuestras generaciones en lo porvenir, entonces responderemos, mirad el símil del altar de Jehová, el cual hicieron nuestros padres, no para holocaustos o sacrificios, sino para que fuese testimonio entre nosotros y vosotros. God forbid that we should rebel against the Lord, and turn this day from following the Lord, to build an altar for burnt offerings, for meat offerings, or for sacrifices, beside the altar of the Lord our God that is before his tabernacle. Nunca tal acontezca que nos rebelemos contra Jehová, o que nos apartemos hoy de seguir a con acento agudo Jehová, edificando altar para holocaustos, para presente, o para sacrificio, a con acento agudo más del altar de Jehová nuestro Dios que está delante de su tabernáculo. And when Phinehas the priest, and the princes of the congregation and heads of the thousands of Israel which were with him, heard the words that the children of Reuben and the children of Gad and the children of Manasseh spake, it pleased them. Y oyendo Phinees el sacerdote y los príncipes de la congregación, y las cabezas de la multitud de Israel que con él estaban, las palabras que hablaron los hijos de Rubén y los hijos de Gad y los hijos de Manasés, fueron contentos de ello. And Phinehas the son of Eleazar the priest said unto the children of Reuben, and to the children of Gad, and to the children of Manasseh, this day we perceive that the Lord is among us, because ye have not committed this trespass against the Lord, now ye have delivered the children of Israel out of the hand of the Lord. Y dijo Phinees hijo del sacerdote Eleazar, a con acento agudo a los hijos de Rubén, a con acento agudo a los hijos de Gad, y a con acento agudo a los hijos de Manasés, hoy hemos entendido que Jehová está entre nosotros, pues que no habéis intentado esta traición contra Jehová. Ahora habéis librado a con acento agudo a los hijos de Israel de la mano de Jehová. And Phinehas the son of Eleazar the priest, and the princes, returned from the children of Reuben, and from the children of Gad, out of the land of Gilead, unto the land of Canaan, to the children of Israel, and brought them word again. Y Phinees hijo del sacerdote Eleazar, y los príncipes, volviéronse de con los hijos de Rubén, y de con los hijos de Gad, de la tierra de Galaad a con acento agudo a la tierra de Canaán, a con acento agudo a los hijos de Israel, a con acento agudo a los cuales dieron la respuesta. And the thing pleased the children of Israel, and the children of Israel blessed God, and did not intend to go up against them in battle, to destroy the land wherein the children of Reuben and Gad dwelt. Y el negocio plugo a con acento agudo los hijos de Israel, y bendijeron a con acento agudo Dios los hijos de Israel, y no hablaron más de subir contra ellos en guerra, para destruir la tierra en que habitaban los hijos de Rubén y los hijos de Gad. And the children of Reuben and the children of Gad called the altar Ed, for it shall be a witness between us that the Lord is God. Y los hijos de Rubén y los hijos de Gad pusieron por nombre al altar Ed, porque es testimonio entre nosotros que Jehová es Dios. Chapter 23. Verse 1. And it came to pass a long time after that the Lord had given rest unto Israel from all their enemies round about, that Joshua waxed old and stricken in age. Capítulo 23. Y aconteció, pasados muchos días después que Jehová dio reposo a con acento agudo Israel de todos sus enemigos al contorno, que Josué, siendo viejo, y entrado en días. And Joshua called for all Israel, and for their elders, and for their heads, and for their judges, and for their officers, and said unto them, I am old and stricken in age. Llamó a con acento agudo todo Israel, a con acento agudo sus ancianos, a con acento agudo sus príncipes, a con acento agudo sus jueces y a con acento agudo sus oficiales, y díjoles,
Yo soy ya viejo y entrado en días. And ye have seen all that the Lord your God hath done unto all these nations because of you, for the Lord your God is he that hath fought for you. Y vosotros habéis visto todo lo que Jehová vuestro Dios ha hecho con todas estas gentes en vuestra presencia, porque Jehová vuestro Dios ha peleado por vosotros. Behold, I have divided unto you by lot these nations that remain, to be an inheritance for your tribes, from Jordan, with all the nations that I have cut off, even unto the great sea westward. He aquí os he repartido por suerte, en herencia para vuestras tribus, estas gentes, así las destruidas como las que quedan, desde el Jordán hasta la gran mar hacia donde el sol se pone. And the Lord your God, he shall expel them from before you, and drive them from out of your sight, and ye shall possess their land, as the Lord your God hath promised unto you. Y Jehová vuestro Dios las echará de delante de vosotros, y las lanzará de vuestra presencia, y vosotros poseeréis sus tierras, como Jehová vuestro Dios os ha dicho. Be ye therefore very courageous to keep and to do all that is written in the book of the law of Moses, that ye turn not aside therefrom to the right hand or to the left. Esforzaos pues mucho a con acento agudo guardar y hacer todo lo que está escrito en el libro de la ley de Moisés, sin apartaros de ello ni a con acento agudo a la diestra ni a con acento agudo a la siniestra. That ye come not among these nations, these that remain among you, neither make mention of the name of their gods, nor cause to swear by them, neither serve them, nor bow yourselves unto them. Que cuando entrareis a con acento agudo estas gentes que han quedado con vosotros, no hagáis mención ni juréis por el nombre de sus dioses, ni los sirváis, ni os inclinéis a con acento agudo ellos. But cleave unto the Lord your God, as ye have done unto this day. Mas a con acento agudo Jehová vuestro Dios os allegaréis, como habéis hecho hasta hoy. For the Lord hath driven out from before you great nations and strong, but as for you, no man hath been able to stand before you unto this day. Pues ha echado Jehová delante de vosotros grandes y fuertes naciones, y hasta hoy nadie ha podido parar delante de vuestro rostro. One man of you shall chase 1,000, for the Lord your God, he it is that fighteth for you, as he hath promised you. Un varón de vosotros perseguirá con acento agudo 1000, porque Jehová vuestro Dios pelea por vosotros, como él os dijo. Take good heed therefore unto yourselves, that ye love the Lord your God. Por tanto, cuidad mucho por vuestras almas, que améis a con acento agudo Jehová vuestro Dios. Else if ye do in any wise go back, and cleave unto the remnant of these nations, even these that remain among you, and shall make marriages with them, and go in unto them, and they to you. Porque si os apartaréis, y os allegaréis a con acento agudo lo que resta de aquestas gentes que han quedado con vosotros, y si concertaréis con ellas matrimonios, y entraréis a con acento agudo ellas, y ellas a con acento agudo vosotros. Know for a certainty that the Lord your God will no more drive out any of these nations from before you, but they shall be snares and traps unto you, and scourges in your sides, and thorns in your eyes, until ye perish from off this good land which the Lord your God hath given you. Sabed que Jehová vuestro Dios no echará más estas gentes delante de vosotros, antes os serán por lazo, y por tropiezo, y por azote para vuestros costados, y por espinas para vuestros ojos, hasta tanto que perezcáis de aquesta buena tierra que Jehová vuestro Dios os ha dado. And, behold, this day I am going the way of all the earth, and ye know in all your hearts and in all your souls, that not one thing hath failed of all the good things which the Lord your God spake concerning you, all are come to pass unto you, and not one thing hath failed thereof. Y he aquí que yo estoy para entrar hoy por el camino de toda la tierra,
Reconoced, pues, con todo vuestro corazón y con toda vuestra alma, que no se ha perdido una palabra de todas las buenas palabras que Jehová vuestro Dios había dicho de vosotros, todas os han venido, no se ha perdido de ellas ni una. Therefore it shall come to pass, that as all good things are come upon you, which the Lord your God promised you, so shall the Lord bring upon you all evil things, until he have destroyed you from off this good land which the Lord your God hath given you. Mas será, que como ha venido sobre vosotros toda palabra buena que Jehová vuestro Dios os había dicho, así también traerá Jehová sobre vosotros toda palabra mala, hasta destruiros de sobre la buena tierra que Jehová vuestro Dios os ha dado. When ye have transgressed the covenant of the Lord your God, which he commanded you, and have gone and served other gods, and bowed yourselves to them, then shall the anger of the Lord be kindled against you, and ye shall perish quickly from off the good land which he hath given unto you. Cuando traspasaréis el pacto de Jehová vuestro Dios que él os ha mandado, yendo y honrando dioses ajenos, con acento agudo inclinándoos a con acento agudo ellos. Y el furor de Jehová se inflamará contra vosotros, y luego pereceréis de aquesta buena tierra que él os ha dado. Chapter 24. Verse 1. And Joshua gathered all the tribes of Israel to Shechem, and called for the elders of Israel, and for their heads, and for their judges, and for their officers, and they presented themselves before God. Capítulo 24. Y juntando Josué todas las tribus de Israel en Siche con acento circunflejo llamó a con acento agudo los ancianos de Israel, y a con acento agudo sus príncipes, a con acento agudo sus jueces, y a con acento agudo sus oficiales, y presentáronse delante de Dios. And Joshua said unto all the people, Thus saith the Lord God of Israel, Your fathers dwelt on the other side of the flood in old time, even Terah, the father of Abraham, and the father of Nachor, and they served other gods. Y dijo Josué a con acento agudo todo el pueblo, Así dice Jehová, Dios de Israel, vuestros padres habitaron antiguamente de esotra parte del río, esa con acento agudo saber, Taré, padre de Abraham y de Nacho con acento circunflejo y servían a con acento agudo dioses extraños. And I took your father Abraham from the other side of the flood, and led him throughout all the land of Canaan, and multiplied his seed, and gave him Isaac. Y yo tomé a con acento agudo vuestro padre Abraham de la otra parte del río, y trájelo por toda la tierra de Canaán, y aumenté su generación, y dile a con acento agudo Isaac. And I gave unto Isaac Jacob and Esau, and I gave unto Esau Mount Seir, to possess it, but Jacob and his children went down into Egypt. Y a con acento agudo Isaac di a con acento agudo Jacob y a con acento agudo Esaú, y a con acento agudo Esaú di el monte de Seir, que lo poseyese, mas Jacob y sus hijos descendieron a con acento agudo Egipto. I sent Moses also and Aaron, and I plagued Egypt, according to that which I did among them, and afterward I brought you out. Y yo envié a con acento agudo Moisés y a con acento agudo Aarón, y hería con acento agudo Egipto, al modo que lo hice en medio de él, y después os saqué. And I brought your fathers out of Egypt, and ye came unto the sea, and the Egyptians pursued after your fathers with chariots and horsemen unto the Red Sea. Y saqué a con acento agudo vuestros padres de Egipto, y como llegaron a con acento agudo la mar, los egipcios siguieron a con acento agudo vuestros padres hasta el mar Bermejo con carros y caballería. And when they cried unto the Lord, he put darkness between you and the Egyptians, and brought the sea upon them, and covered them, and your eyes have seen what I have done in Egypt, and ye dwelt in the wilderness a long season.
y como ellos clamasen con acento agudo Jehová, él puso oscuridad entre vosotros y los egipcios, y con acento agudo hizo venir sobre ellos la mar, la cual los cubrió, y vuestros ojos vieron lo que hice en Egipto. Después estuvisteis muchos días en el desierto. And I brought you into the land of the Amorites, which dwelt on the other side Jordan, and they fought with you, and I gave them into your hand, that ye might possess their land, and I destroyed them from before you. Y os introduje en la tierra de los amorreos, que habitaban de la otra parte del Jordán, los cuales pelearon contra vosotros, mas yo los entregué en vuestras manos, y poseísteis su tierra, y los destruí de delante de vosotros. Then Balak the son of Zippor, king of Moab, arose and warred against Israel, and sent and called Balaam the son of Beor to curse you. Y levantóse después Balac hijo de Sefor, rey de los moabitas, y peleó contra Israel, y envió con acento agudo llamar con acento agudo Balaam hijo de Beor, para que os maldijese. But I would not hearken unto Balaam, therefore he blessed you still, so I delivered you out of his hand. Mas yo no quise escuchar con acento agudo Balaam, antes os bendijo repetidamente, y os libré de sus manos. And ye went over Jordan, and came unto Jericho, and the men of Jericho fought against you, the Amorites, and the Perizzites, and the Canaanites, and the Hittites, and the Girgashites, the Hivites, and the Jebusites, and I delivered them into your hand. Y pasado el Jordán, vinisteis con acento agudo Jericó, y los moradores de Jericó pelearon contra vosotros, los amorreos, fereceos, cananeos, eteos, gergeseos, heveos, y jebuseos, y yo los entregué en vuestras manos. And I sent the hornet before you, which drave them out from before you, even the 2 kings of the Amorites, but not with thy sword, nor with thy bow. Y envietábanos delante de vosotros, los cuales los echaron de delante de vosotros, con acento agudo saber, con acento agudo los 2 reyes de los amorreos, no con tu espada, ni con tu arco. And I have given you a land for which ye did not labor, and cities which ye built not, and ye dwell in them, of the vineyards and oliveyards which ye planted not do ye eat. Y os di la tierra por la cual nada trabajasteis, y las ciudades que no edificasteis, en las cuales moráis, y de las viñas y olivares que no plantasteis, coméis. Now therefore fear the Lord, and serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood, and in Egypt, and serve ye the Lord. Ahora pues, temed con acento agudo Jehová, y servidle con integridad y en verdad, y quitad de en medio los dioses con acento agudo a los cuales sirvieron vuestros padres de esotra parte del río, y en Egipto, y servid con acento agudo Jehová. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land ye dwell, but as for me and my house, we will serve the Lord. Y si mal os parece servir con acento agudo Jehová, escogeos hoy con acento agudo quien sirváis, si con acento agudo los dioses con acento agudo quienes sirvieron vuestros padres, cuando estuvieron de esotra parte del río, o con acento agudo los dioses de los amorreos en cuya tierra habitáis, que yo y mi casa serviremos con acento agudo Jehová. And the people answered and said, God forbid that we should forsake the Lord, to serve other gods. Entonces el pueblo respondió, y dijo, nunca tal acontezca, que dejemos con acento agudo Jehová por servir con acento agudo otros dioses. For the Lord our God, He it is that brought us up and our fathers out of the land of Egypt, from the house of bondage,
and which did those great signs in our sight, and preserved us in all the way wherein we went, and among all the people through whom we passed. Porque Jehová nuestro Dios es el que nos sacó a con acento agudo nosotros y a con acento agudo nuestros padres de la tierra de Egipto, de la casa de servidumbre, el cual delante de nuestros ojos ha hecho estas grandes señales, y nos ha guardado por todo el camino por donde hemos andado, y en todos los pueblos por entre los cuales pasamos. And the Lord drave out from before us all the people, even the Amorites which dwelt in the land, therefore will we also serve the Lord, for he is our God. Y Jehová echó de delante de nosotros a con acento agudo todos los pueblos, y al amorreo que habitaba en la tierra, nosotros, pues, también serviremos a con acento agudo Jehová, porque él es nuestro Dios. And Joshua said unto the people, Ye cannot serve the Lord, for he is an holy God, he is a jealous God, he will not forgive your transgressions nor your sins. Entonces Josué dijo al pueblo, No podréis servir a con acento agudo Jehová, porque él es Dios santo, y Dios celoso, no sufrirá vuestras rebeliones y vuestros pecados. If ye forsake the Lord, and serve strange gods, then he will turn and do you hurt, and consume you, after that he hath done you good. Si dejareis a con acento agudo Jehová y sirviereis a con acento agudo dioses ajenos, se volverá, y os maltratará, y os consumirá, después que os ha hecho bien. And the people said unto Joshua, Nay, but we will serve the Lord. El pueblo entonces dijo a con acento agudo Josué, No, antes a con acento agudo Jehová serviremos. And Joshua said unto the people, Ye are witnesses against yourselves that ye have chosen you the Lord, to serve him. And they said, We are witnesses. Y Josué respondió al pueblo, Vosotros sois testigos contra vosotros mismos, de que os habéis elegido a con acento agudo Jehová para servirle. Y ellos respondieron, Testigos somos. Now therefore put away, said he, the strange gods which are among you, and incline your heart unto the Lord God of Israel. Quitad, pues, ahora los dioses ajenos que están entre vosotros, con acento agudo inclinad vuestro corazón a con acento agudo Jehová Dios de Israel. And the people said unto Joshua, The Lord our God will we serve, and his voice will we obey. Y el pueblo respondió a con acento agudo Josué, a Jehová nuestro Dios serviremos, y a con acento agudo su voz obedeceremos. So Joshua made a covenant with the people that day, and set them a statute and an ordinance in Shechem. Entonces Josué hizo alianza con el pueblo el mismo día, y púsole ordenanzas y leyes en Siche con acento circunflejo M. And Joshua wrote these words in the book of the law of God, and took a great stone, and set it up there under an oak, that was by the sanctuary of the Lord. Y escribió Josué estas palabras en el libro de la ley de Dios, y tomando una grande piedra, levantóla allí debajo de un alcornoque que estaba junto al santuario de Jehová. And Joshua said unto all the people, Behold, this stone shall be a witness unto us, for it hath heard all the words of the Lord which he spake unto us, it shall be therefore a witness unto you, lest ye deny your God. Y dijo Josué a con acento agudo todo el pueblo, He aquí esta piedra será entre nosotros por testigo, la cual ha oído todas las palabras de Jehová que él ha hablado con nosotros, será, pues, testigo contra vosotros, porque no mintáis contra vuestro Dios. So Joshua let the people depart, every man unto his inheritance. Y envió Josué al pueblo, cada uno a con acento agudo su heredad. And it came to pass after these things, that Joshua the son of Nun, the servant of the Lord, died, being 110 years old. Y después de estas cosas murió Josué, hijo de Nun,
siervo de Jehová siendo de 110 años. And they buried him in the border of his inheritance in Timnathsra, which is in Mount Ephraim, on the north side of the hill of Gash. Y enterráronlo en el término de su posesión en Timnath-sera, que está en el monte de Efraín, al norte del monte de Gash. And Israel served the Lord all the days of Joshua, and all the days of the elders that overlived Joshua, and which had known all the works of the Lord, that he had done for Israel. Y sirvió Israel con acento agudo Jehová todo el tiempo de Josué, y todo el tiempo de los ancianos que vivieron después de Josué, y que sabían todas las obras de Jehová, que había hecho por Israel. And the bones of Joseph, which the children of Israel brought up out of Egypt, buried they in Shechem, in a parcel of ground which Jacob bought of the sons of Hamor the father of Shechem for 100 pieces of silver, and it became the inheritance of the children of Joseph. Y enterraron en Siche con acento circunflejo los huesos de José que los hijos de Israel habían traído de Egipto, en la parte del campo que Jacob compró de los hijos de Emor padre de Siche con acento circunflejo por 100 corderas, y fue en posesión con acento agudo a los hijos de José. And Eleazar the son of Aaron died, and they buried him in a hill that pertained to Phinehas his son, which was given him in Mount Ephraim. También murió Eleazar, hijo de Aarón, al cual enterraron en el collado de Finees su hijo, que le fue dado en el monte de Efraín.